Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Korwa naye nayokoira. Iga erieta riao ritogigwe, naende ritogigwe kare na kare. Bono Omonene Nyasae nkogenda tore ka, nasibirie epaara yonsi mpaka omochie oye namanyinga a Yeso. Kende nkebanchera. Keratange gose kerarente kende gionsi, amanyinga a Yeso akwane buya mpaka toike ase enka. Buya mono Nyasae gwasibirie enchera. Narentire chigari chionsi pi asore, Nyasae one, nachitubire namanyinga a Yeso. Ochirende chiikeka abamalaika ba Nyasae, toireka motoiki buya, ekero togwakire ng'a mbuya mono. Amang'ana a Nyasae yanchere asore, yanasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Badangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, baganda chimbarore, korende tinkorora, bakwana yaramaya, korende tinkoyaigwa, ebio bionsi pi mbibe bosa. Badangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, bagane chimbarore, korende tinkorora, bakwana yaramaya, korende tinkoyaigwa, ebio bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya, basegasege ero bandorere omo ero, korende bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya, basegasege ero bandorere omo ero, korende bionsi pi mbibe bosa. Abande nabatame ekiagera ngotioka, abande nabatebe otokire motindeke, tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe, nende tinkomanya abarate gotindeka. Abande nabatame ekiagera ngotioka, abande nabatebe otokire motindeke, tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe, nende tinkomanya abarate gotindeka. Kwana kwebora rinde nindi aye. ri'obogima bwa kare. Kwana kweboria rinde, nindi aye orakwe? Nomanyete abasani bao aye mbagotame. Onchokera Yeso, noisa gokwa nonya bono, bwenyorere ribaga ri'obogima bwa kare. Natimokire, natimokire, natimokire abaibori bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abasani bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abairi tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omogaka one tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omong'ina one tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. Mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. Na wajane pia, Baba Muumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Wanadamu Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli. Ni mwaminifu yeye, Ni mwaminifu Mungu wetu, Ni mwaminifu. ni rafiki wa karibu. Rafiki yangu Akisema Yesu. neno lazima litimike, ahadi za kweli Kamwe hautaona hautaona pamoja wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, Yesu ni mwaminifu. ni rafiki wa karibu. Rafiki yangu Yesu. Akisema neno lazima Akisema litimike, neno. ahadi za kweli Kamwe hautaona hautaona pamoja wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni haitwe Mungu milele hata hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu. Akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaona kama mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu. Akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaona kama mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu. Akisema neno lazima litimike, Akisema neno. ahadi za kweli Kamwe hautaona kama mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi Kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho. vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimbao sana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, Wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini? Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia. Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu kata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Ni wana. kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia. Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Yeah, once again, Sun Kid, Wisdom. Tolera, tolera, oyo igata ryaku nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka tolera, tolera, oyo igata ryakwa nigatimoka atũrigereretie ekitogokora akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka. Ah, nikigekogera bari bakure tibarikoirana nainde nigo nkwibũria kero bakure inkai bagochia bande bateba nigoro bagochia bande bateba nenseng'ao. Bande bateba ase chisokoro, bande bateba nokoiborwa okoyia. Amakweri namaganga, nesabari y'obogima naende namakoro. Agocha otarebanga, aira abana aira abakoro. Aii, nkorera nde, amaya ndambwate inche, amakweri ngai arwete, obe. Torera, torera, Igata riaku nigatimoka Atũrigereretie eki togokora Akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka Torera, torera, Igata riakwa nigatimoka Atũrigereretie eki togokora Akonya gũtũcabĩra tonya gũceboka Inyora mwanyabantakarwa ase riroba Ase riroba noo tokoirana, ekero gwakure igo gotimoka, mechando y'ense eye igo gotigana. Ebakorera baria gwatigire, eh, amaya abo ebakoinyora, kero gwasirire, eh. Bande bateba nigoro bagochia, bande bateba nense eng'ao, bande bateba ase chisokoro, bande bateba nokoiborwa okoyia. Aye, nigo nkorera amakweri Ngai arwete, buna noyo bono ochire nabokorera. Torera, torera, rigata riako nigatimoka, atorigereretie eki togokora, akonya gotosabera tonya goseboka. Torera, torera, rigata riakwa nigatimoka, atorigereretie eki togokora, akonya gotosabera tonya goseboka. Aye, nigo nkorera amakweri Ngai arwete, buna noyo bono ochire nabokorera. Amakweri namaganga, nesabari y'obogima naende namakoro, agocha otarebanga, aira abana aira abakoro. Torera, torera, oyo igata riaku nigatimoka, atorigereretie eki togokora, akonya gotosabera tonya goseboka. Torera, torera, igata riakwa nigatimoka, atorigereretie eki togokora, akonya gotosabera tonya goseboka. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh, oh, oh. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, oh, oh. Japo machozi yatiririka, eh, eh, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane. Tosabe bono, Nyasae, oyore Tata na omenyete igoro mono. Twachire asore ase emegoroba ya bono. Ribaga rinene twanyorire tokerore ng'a mbuya mono ase engencho omoyega oyo ochakerete bosongo, isiko y'engendu, kwagerire abana bao bachire goetera ase okoboko kwao kw'oboronge bwao, na okw'amabera amange, bachire ng'ora baikire ase omochie bare nomobere bw'omogaka Johnson Kiagunde. Nyasae, goika tokoiranerie ng'a mbuya mono ase engencho Enchera y'emeroberio emiya ere y'okoboko kwao Nyasae, naende ere y'ogosesenia okonene ase rituko eri. Intwe nabo tokorora ng'a nteri teri ya gosesenia, lakini nabo ere y'ogosesenia okonene. Nigo togoteba baba ase eng'encho abande mbare bakogenda boyia emebere, kwanyora amang'ana abeire enchera. Lakini ekero kwaro twarorire omosafara oikire aa, onya gosira Johnson Kiage, nigo tokorora omogoko omonene, naende toimokererie amaboko igoro na kogotogia, na koiraneria ng'a mbuya mono ase ayio amaya gwakorire Nyasae. Nyasae naende kwamanyire ng'a omoroberi oyo iga bono mochakerete bosongo, omobere nkorara ore nyomba, mambia ekero rituko rinene omoyega omonene orabe oyokoeni marehemu, Nyasae naende otokobe goika mambia erio. Naye arabe ase ebanda mambia, obe Nyasae omworokia omonene oyogotworokereria ng'a nki torakore. Korwa bono goika mambia erio Nyasae mpaka omobere omoyega oyo oerire, nigo twebekire asore ase kera engencho. Otosire nokoboko kwao, otorae amalaika ao atoetanane, na Omoika Omochenu atworokererie eki torakore kerakogokie. Bono iga, ekero omobere oikire aa, tiga ango tokoiranie mbuya mono ase enchera ya bene. Ring'ana ng'a ribekwe gocha ase abanto, na omorisia oyochiikirwe. Nyasae koranche otosesenie nario, naende torimenyere, ekiagera ekiagosoma nering'ana naende rire aye omonyene. Bono tiga abwenere asore Nyasae, ekero twegenire ng'a onsi nakoreke buna koreng'ana origetie, twasabire ase erieta rigiya Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Torarore omobere, ring'ana ria Nyasae rimanye gosoma korwa nyuma. Igo tekoba buya. Thank you. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani Oh, tutaonana tena tena tena, Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru oh, oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu mm. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu oh, oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana oh, tena tena tena, ninajua tutaonana Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Mbuya mono ase ribaga, nabamwachire ase engencho omoyega bw'omoaka Johnson Kiago Onderi tiga ngombakwane ng'a bwairire buya, nabo tokoiraria abageni kobakera ng'a mbuya mono, we cannot take for granted ng'a nabo yare konyarekana motoke iga. Aya mwakorire korwa otota kiage korwa bosongo mpaka igaa, nabo tokobakera ng'a mbuya mono, tiga Nyasaye abasesenie naki gekogera motigire aroro, mosiire ase mokonyara motararwa oo. Omogaka kiage obeire ekenyoro eke, omogaka omuya bw'emiaka emiya, bono yaikire chingaki atimokire. Tore korwa ase Ebibilia ng'a bande mbaroo bararete buna omogaka kiage, gose nere ochaka. Ntagete ndigererie egetabu ki'Abaruoti entang'ani ibere, indore ekebungo ekemo bibere goika iga, ase toratigere na torarore. Ng'aki egoteba? Iga egoteba ng'a now the day the days of David drew near that he should die, and he charged his son, saying, I go the way of the earth, be strong therefore and prove yourself a man. Iga agotebia omwana oye omonene Solomoni, ng'a nkogenda nde ase abanto bonsi bagochia, nkogenda nde ase abanto baito bagochia, ng'a ya, buna more igaa momaete ase morakorere insa. Iga agoteba ng'a nkogenda nde ase chisokoro chiaito, bono otenene bokong'u bweorokie koba omosacha. Nabo nkagete ng'a nonya na omwaka kiage. Abanto abanene kobagochia korara nkoigwa bare. Omorwa oyo omonene na Evans, na akamotebia ng'a yaa tindochi ng'a amatuko aane namange, tenena bokong'u ase enka eye, ore abana bamino oborokererie, na monto onde bwensi ore bwoye oyore ebirengererio ebiikeranu, onye tanyoreti achari, nabo akona gotebia abana ng'a mokore eke mokore iga. Iga na iga motenene bokong'u. Egia kabere, and keep the charge of the Lord your God, to walk in his ways, to keep his statutes, his commandment, his judgments, and his testimonies, as is written in the law of Moses, that you may prosper in all that you do and wherever you turn. Iga akomotebia ng'a otenene bokong'u, ekero gwatenenire bokong'u, orende Amachiko a Nyasae, otare ase chinchera chiaye, Erooro yaye yonsi echiikire oyebwatie amachiko aye na oborori bwaye, buna arikire ase egetabu kia Moses, ng'a riorio igo oragenderere Naende onsi ase orakore ase orachie gabi koba boronge, tari amang'ana amaronge. Gati nabo abagaaka bare chinka babwenerete gotebereria abana babo ng'a nonye nagenda yao tenene bokong'u, abana abamino bagotegerere naende bakoigwe. Abakare mbakaigure. Nonya naba bono, eki omogaka akwanire riria agochia kogenda onde taiyo onya goetania. Bono nabo totagete kogania abana ba kiago ominto ng'aki, abanisi otenene bokong'u. Omboga karoche otenene bokong'u nchera ende teiyo. Omogusia atebete ng'a beka motangi bioma, mogatiarorere. Ee, onye omotang'ani ochiikaine, nonya nabamwariseti ching'ondi ake igo, ching'ondi mwaete ching'ondi, entang'ani echeroka omotaro gwatorekire. Ee, entang'ani yange, ende teri eracharoke, igo ng'aki, nonye. Namatuko aya bwango iga, monto kwa okonyora abana mbamura na abaiseke, obaire chisukuru na chiacha. Omwana omotang'ani atang'ane agende esukuru engiya, nonya na ebi ogochia komorora, onyore ng'a esukuru agosoma mbuya ere, arwe agende ase akogenda gochia, bionsi pi, nkamokara abogere. Lakini oike omwana aike ekerasi ibere atigere oo, oyo na omonene. Mwararigereria naende mwarora gose nigo nkobang'aina bono mogasoa igoro. Egakabere nkaetania ibere, tinkomanya egento gekoba, lakini nakio omogaka kagochia korara agoteba ng'a yaa moisia one otenene bokong'u. Obwatie amachiko a Nyasaye, na bworokie oborori bwaye, osome egetabu eke buna kiarigetwe na Musa. Yoria ande onsi ase ogochia, kende gionsi ogokora igo orabe gokorera ki? Gosesenirie, ekiagera Nyasae iga are amo naye. Tware koganeria abana aba kiago ominto bonsi babwati buna Nyasae agoteba, buna omogaka aganetie, nderi bana gosaboka iga omochie o kiago tigara ogendererete. Barenge bare kobaganeria amang'ana ayio ng'a abe igo. Mbuya mono, tosabange, omwanchwa Tata Nyasae, aye gwatongete kiage ase omogwekano oo, okamobeka ase ense na okamoa amachiko onsi. Na omoiso ogateba ng'a emiaka koyagweneire omonto ogakoirana korwa ase riroba ekiagera noo kwamotongete gochia, kwamotongete korwa, oyominto kiage iga atimokire, na ekero are gotimoka Tata Nyasae ngwachiete sabari. Nao kwarenge buna ararete, aye igo omanyete. Bono twarenteire abana baye tokobatebia ng'a moreme, motenene bokong'u, motenene boronge, momanye ng'a Nyasae nare omobwate emeroberi yonsi Nyasae achigete. Abanene basike abake, abake basike abanene, kende gionsi komogokora ekero more ase Nyasae, iga morabe mogosesenigwa, iga morabe mokogenderera. Ase igo twaganeirie abana aba kiage abasani na abairi abachire ase enka eye ase engencho y'ogosindigisa omoroberi bw'omoaka kiaye mpaka ase enka yaye, ase aratimoke goika mambia, na ekero arabekwe ase akokoganyera goika ekero keria okoirana. Yeso abana baye banyore obwororo ase okomenya ase enka eye iga. Na ekero Yeso okoirania oboruoti bwao, twamanyire ng'a bonsi abare ase riroba mbaboke, na kera oyomo nanyore eng'eria yaye koreng'ana buna arenge gokora ekero arenge oo, na ameroberi ao buna echiikire. Igo naintwe abatore moyo twachire aa twarigereria obominto kiaga ase esanduki. Tari iga twarigereria ng'a kiaga abe moyo, iga twarigereria ng'a naintwe rituko erimo ntobekwe ase esanduki. Nyuma totarabekwa esanduki, Omonene togochore, tobwatie emeroberi yaye echiikire, ekiagera nonya ntwarara ntoche koboka eng'eria na ekaro. Oyotare kobwatia emeroberi yaye, eng'eria yaye teiyo. Ababwatie emeroberi yao Yeso, igo orabature bagende ase obogima bwa kare na kare. Obwo twensi twabeire toganetie. Bono emeroberi omwaka ki korwa bono goika mambia ekero eraariganigwe na koera na kobekwa ase aratimokire, twaganirie omorembe oikaranse ase enka eye iga. Aboererani b'obo bwa igoro, morembe oikaranse aroro goika mambia ekero emeroberi oraere. Goetania igo, abana baye omwana Evans, abana baye omwana Joyce abamwabo, obarende obaremi na okoremia kw'abene, abache korwa abakire ase enka eye iga, mbare bare chisukuru, mbare bakorigia emeremo, twabarentire asore Yeso obaigorere Naende obaremi bonsi pi, baganyete ng'a emambia eyemo tata omwabo, sokoro yabo, nkoboka are. Iga araganie kobarora ase oboruoti. Igo yatigaire echukumu ase bare ng'a nabarabwo batenene bokong'u bacha koumerana ekero keria. Bono toseseni twensi abageni twamenyire nabange bare aa, malaika igoro aetanane enka eye obosari bonde mbobo. Twasabire twegenete ng'a gwatoigure nao tokorere bo, Twasabire ase Yeso Omobori oito. Amen. Mbuya mono ase engencho mwantogereire, karibu otoererwe igoro, nderi torore ng'aki ekoba mpaka mambia. Mbuya mono ase ogontegerera, naye mbuya mono ase okong'a ribaga. Tayari buna amariko abekirwe ase nabo ere igo. Nokwo nabo kore okwania kwa Nyasae ase abana baye. Ase obweng'e, ekero twagenda maate Kisii level 6, abana abaminto na abande mbabegete emeroberio ekaba rahisi, nonye omosabara emesabara yarenge ere emenge, mochari rero okane esukuru, ogende otashangaa ng'a nekeene abanto aba na emebere baganyete bonsi. Nabo twaikeire ase are igo. Paulo nabo agoteba, Egirafu ki'amakweri nkegenderere igoro, such that ekero Yeso agocha koyia abachenu baye, abaturire abande bare ase chimbera, na abare moyo baomeranie igoro aa, abachenu nababorie amakweri, igo bakoya personify amakweri. Ng'ai okobua kwao okorete ki? Kore. Amakweri, ng'ai omobura ere okorete ki? Ore. Ekero bagokwana igo, banaringa, bamaete ng'a goetera ase Yeso bayabuire. Bono Nyasae oito nabo asesenia omosafara oito, nabo twaika buya, twaika mapema, twaika mapema. Chigari nabo chia twaringa chitongora ake chiche chinsa buna bono, lakini kobwatia buna Nyasaye atobangere ere, iga abanga ng'a gocha toche mapema kobua bono, toike chinsa buna chiria twaika. Ntonyoreti bokong'u bonde bwensi, bokong'u mbwe mbwarenge oo nonya. Na abanto bare barenge bonsi pi, igo yarenge egurupu ndatebe ere disciplined, yamaete eki egokora. Abanto bagoteberereka, eyio ere ekiorokererio ekiya ase nyagosira omogaka Johnson kiaga onderi. Nabarenge igo, naende nabarenge koba echairman ebinto ebinge, naende nabare kobanga buya, buna intwe twarenge abana tware korora. Igo ntwaika iga buya, bokong'u bonde mbwarenge ororo. Ase obweng'e, naki eyio ndanyare koba ginkobatebia. Mbuya mono. Mbuya mono ase ogoika iga bono chinsa echi chia bono marogoba, ase engencho omogocho okonaborikana. Nabo ndakwanetwe eriogi ndire oo nabo kera omonto araigwe. Bono esabari yarenge gochia bosongo gochia kwoyia omobere bwa oyominto kiage, ritang'ani tiga ndarakore introduction momanye, inche oyo ogokwana inche Alice Magara Okeyo, ase chiaye barigete para ninche inde korwa igoro. Ise kiage. Oyio ore bono omogaka marehemu na tata Okeyo, nabono ng'a iga mwaigure ng'a abanto abwo bonsi na amo barenge chisokoro chiaito na echimo. Bono, esabari twagenda bosongo ase ogochia kwoyia oyominto erinde achache koenigwa. twaikire buya. Lakini egento narachie gokweba aminto omanyete tinara korora iga, buna twagenda bosongo aria ng'a noe mochari, igo babwate area ase anene zaidi, baria mwagenda aro timanyeti gose inwe mwakumia buna nakumia. Abanto igo baraire, abanto igo baraire ase eng'encho ya okoyia abamwabo inde baria kobaenia. Bono otatiga ntamanyeti ng'a bono ase ndoche nomoerio bono oikire buna bagoteba ndoche ng'a omoerio boria tori are. Abanto bakure, bono nagotebi ng'a kware gochia aroro, nonya naye kware korora amaajabu. Korende, nang'akere omonguru ng'a mbuya mono, intwaika buya. Emeroberi yakorwa twaegwa oyominto kiage, bono oikire aa. Egento nare gosaba inche nkeri ng'a, obotoereru obuya buna esabari yaye yachaka korwa bosongo buya, naende ere buya, mambia ache aenigwe buya atimoke, sifa zake zinaendelea. Baminto buna mwensi more iga. Ng'omanyete ere ng'a nakomenya ense eye milele, onde taiyo. Esabari otatiga rende ngoteba ng'a Nyasae nabo abegete obobisi obuya, tomanya ng'a indi amatuko ao goika okong'anya. Abanto bare gocha koba gwanda, abanto bare gocha gokora gwanda, ase bare gokora ebiya bare gocha gosaria ebinto. Igo mbuya mono, ngoakera Nyasae ng'a mbuya mono. Esabari twaika bosongo, naende twairanire buya, bono iga enka eye egento togosaba nobotoereru, abana baria abanyene enka eye abatigaire, Nyasaye nare nainwe, imbuya mono nainwe komokogenda mogende buya. Mbuya mono kong'a ribaga. Abang'ina, abasubati, chinyaroka, abagaka, abamura, na abasae, nabakwanire mbuya more mwensi? Na inche noo twagenda bosongo, na omwaka oyo tata moka akwanire magare, yaani abanto baikire mochari chigari chioka chichire. Goika okotara buna nomonto buna chinkuru, bono twakumia ng'a na omosanda ocha buna oyo ogaitire chingoko. Lakini bono obuya, mbatokorera buya, naende buna aba bakwanire bantang'anere babere, nabo twachenchire engiya eye tobwati bigocha, Nyasaye bwanchire. Otoikeria. Bono nainche nare gosaba ng'a omwaka oyo orarire, nomwaka bw'engencho, nomwaka bw'amasikani. Inche twarabere nere kagaa, na ebinto ebinge buna twagatwarire kaa obokong'u, nere okaminyokire okora ki? Korabia chimbago, buna bono ekero nagaserigwe onye namang'ana echibisi aywo rende, nere okominyoka okabesa goeta goeta igo, nakora gose ewiki gose ewiki na enusu ng'a kai, mwana genda chibesa echi nairana. Igo nabo kera egento kegoichana ng'a rende bono otonyorire, ko naende ebibiria eteba, ntokigwe mono buna abakristo, egekogera kende nkeri koba Nyasaye atakoreti ki? Atamanyeti, amanyete kera egento. Naende ntokumia egekogera okoboka nkore, neiche keri rituko riaki? Riokoenda enengo. Ejudgment, ng'a aye aye bono ng'a aye ensemo ya omorero aye ekaraete gochia aa, aye ekebungu ekegende gochia aria omiga igoire, ochie kwerende? Bono are gosaba gose omwaka ogo are nomonto, tinana koinyora omonto nonya oyomo. Inche tari ng'a nomosae inde omwaka Joseph, eh, bono ainokerete obogayani gose obojaji. Emiaka goetania sabini, bono atware goetania sabini, ebi narora akora nebinto ebiya. Nare gosaba iga, abamura abaminto, abana baminto, tosabe omoyo buna twayoansire iga, oere buya iga, mosabere chintakani echi atigere magega, eh mbore chintakani chia Nyasaye, eh keria mogosaba rende inee, na igoro gekoba naki ngochia gwancheranwa kere. Otogosaba kebe bo, nkorenge iga erabe buya sana, bono rende riorio otonyorire, na Evans, nakoigwa oyo rieta ateba, rieta ntatamoke, rieta moke na omokiara ore lakini omogaka, naende bono obuya agacha akabogoria ebibiria otokonyire sana gokora ki? Gotokonya ensemo ya ebibiria. Bono buna ateba omochie kong'ia, monto bokong'u mbwana kori gokoboria, kwana na abana bamino ng'aki ng'aki bono togonchia eke. Nonye na eki omanyete, nabarabwo mbwabete ebirengererio biao, nabo orabe kemanyire lakini tari buna okemanya mogoso oro, yaya. Baborie ng'aki Joyce, ng'aki bono eke igo otagocha gokora nonye na eki omanyete. Twatebia tokore iga, na iga, na iga. Nakwo ogokora bo, oborie ng'a onde bono naende tabwate kende aa, mwaigwana igo, mwakora igo. Ekero mokorete igo, igo nario mobuete kera egento. Intwe ntome gose intwe abwate ng'a monto nare buna ere na King Solomon, Sulemani egeswaeri, yaya. Nokoba abanto bagachire amo baikaransa, bana na ebirengererio. Bono rende tinchia amarandia, nana komorandia, mbuya mono sana ase oria mwachire aa. Na baria twagenda komo bosongo komo, tosoere omoyega one oansire buya, na oroere buya iga. Bono mbuya mono iga, ase mokogenda mogotacha, obonyansi bwaimoka. Omwaka magare, Nyasaye nakoe emiaka, eh, nabo akogotiga gwasabire, eh, otabwati nana korwa ing'ana yao mbe, nabo okonyora naro na omong'ina noo araria, nyuma emiaka yachire. Abanto emere bagoteba buna ominto ararire kaa ng'a abanto babongire. Igo ogochia kobwata omobere ogende echii okumie ng'aki obe. Inche nakaita buna oyo mbuya are. Mbuya mono iga Nyasaye abasesenie. Ng'aki ere nabo togotenena. Aa nabo kera omonto arandore, naende arore oyo nerimo. Nyasaye nomuya, tokumbe amasio, Tata omwanchwa, aye oikaransete ase ekerogo kia obonene, aye gwatororire buna tore na huzuni kubwa. Nyasae bw'amabera, omogaka kiaye otimokire, mwebi omwabo natimoka, abamwabo bonsi batimokire. Bono tokogosaba Yeso, baria bategeire chi chinsagi chiaito, obarende obasesenie, na kera oyomo ochire iga iga naende ogocha gocha na abande batacha bagocha gocha mambia, obarente, ekero togosoka tosoke amo nababwo tore na omogoko. Igo nasabire goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo Omotooria. Kiago ominto, gaki ongosi gokwana. Bono nacha ekero omwana omwabo asire mwe asirire, ngacha tokagamba na kiage. Togakora. Nkagenda kanche tindi kwenyara kona gocha kera etageka kera etageka. Bono kundeka, akang'akera esimi, ogontebia Mary aye mbora amato abore, nonde. Nomanyete ng'a amang'ana abete aya gesima rogora, mang'ana ki rende akoba bono. Nkamotebia kore abwo, aye bono naye okogamba. Egento gioka antebetie. Nakorire nonye na ekina natumire nonye na abakurueti barachire ororo, korende tiga totigere Nyasaye. Amaene, nigo nabete na omogoko bwa ogokumia, ekero kiago omonto akong'akera na gontebia ng'a nere orendete omochie oyo bwonsi. Echaye are gotorwa, nigo achiete akanyekana tegotorwa, lakini oyore gotora agatebwa ng'a aye gokogenderera ime ogochia. Bono rende ekiagera iga arenge omogiti chinsemo chionsi, Nyasaye omosesenirie, naende ekiagera tari akwa, otigire chibranch chiaye. Omonto ogokuguita agotia omwana, oyio nere okure pi. Lakini oyo okure otigire abanto baye, iga are nomogoko. Igo bono, baria mwensi mwarure chinsemo echi chi'ense, inche buna nacha aa nabo nanyora abana abana baito baria batonyomete abange sana amaga mpaka abande ngachia kobamanya. Lakini bono iga, Nyasaye Nyasaye, tata na omwanchwa, koroche ore moyo, kana komotebia mbuya mono, gokwaikire mwao, teba mbuya mono nararia, nabokire. Ntobwati rituko ng'a ng'a na erituko erimo rioka togosaba, rirest rioka, hakuna. Igo ogosaba kera rituko, kera ensa, Yeso gatagete omorangerie etageka ase etageka, tari okomorangeria ng'a tiga nganye, esabato yaikire, ng'umekere chibuku chiane, ngache, bono tiga bono nchake bono go- go- gokora aya abwenerete, yaya. Nyasaye ere ganchete, omorangerie kera etageka, ore na enkoro yaye egoaka ng'a kunku, tata na enkoro. Buna ekona goaka iga, naye genderera komotebia mbuya mono, bwakire, bwairire, kogenda ande ase gete, igo nario rioka toramenye ase ense eye. Mbuya mono baria mwagenda maate, nonye mwateba ng'a abanto mbaichire, nyagetari teiyo, rituko rinde oranyore bare abake. Mambia nogenda ore okonyora naende mbaichire. Na abanto tari intwe rioka togotindeka ng'a twatindeka Friday na Tuesday, abanto igo baichire kera rituko nabo barabwo bakora ng'a yaya, omonto oito titomorusia. Igo bono kende nkeiyo, tiga totebie Nyasaye akonye abana aba batigaire, bamomanye Nyasaye. Inche eki oko naki nagotiga, bamomanye Nyasaye. Tata omwabo ntwakwana igaa nkamotebia tata, kiage. Nonya kwagotire iga, genda ngobatiswe aria ekanisa, antebia ngocha kogenda ande, ngocha kogenda ande, twanye goakerana, antebia ngocha kogenda ande, taigeti kogenda. Nyasaye Nyasaye, Nyasaye bweka naroche omoyo oye nabo abwate okogania ng'a ningende, ngocha kogenda ande rituko gete, rituko gete ngocha kogenda ande, taigeti goikerana. Korende ayio onsi Nyasaye namanyete, noba nobatisire onye tori gokora amaya ase Nyasaye, ebi bionsi mbosa. Abana bane, amariga aya nabo tokorera, naende tobasa gotiga korera, ekiagera ekero obwate amariga, nki ekero abasacha bagokuma ono, nigo bagokuma ono ase eng'encho bakorera gochinda, mbari korera buna abanto bande bonsi. Onye riria bagoitera amariga aya korwa amaiso, ense yakamoka, yaani otware omorembe, that is why. Igo bono tiga tosaberane intwe ase intwe tosabere abana aba. Naende ndoche ng'a mbuya bare, mbamenyete buya, mbari bobe, mbuya bare lakini Nyasaye ababwatise naende abamentere. Bono ase mokogenda motache buya, moike na Yeso, naende baria bakoenda gocha mambia bairane gocha, otebe kwaheri kiaga bono otimokire. Omonene abasesenie, ande onsi aya mwakorire korwa emambia mpaka bono iga. Omonene tiga abae esawadi yaye, tari inche nkobaa, Nyasae okobaa esawadi yaino buna gwacha buna kwagenda, naende ogende nomogoko, oike buya. Onye gokoirana gocha mambia, oirane gocha buya, na abagocha mambia, tiga tobasaberanie, na barabwo baike buya. Nabo negerete igo. Abaminto maate na rogoro nabakwanire mbuya more, ase erieta nkorokwa Julius Mong'are, seito ere Nyamira aria etown. Ogocha kwane nacha na just momanyi iga ne family yaye, nkorwa pole gocha ase efamily, ande aange togotebiwa ng'a ng'arema amakweri na amakoro, lakini omomaene oyo otanya konyora, otanya goakwa ekeranya kia amakweri. Nabo akomobera amakoro, lakini oyo oakirwe bono buna efamiri ya omogaka orarire, obokendu mboro, tokobasabera Nyasaye abae oboremu, ababwate ekero ere bweka ngoteba are ng'a chintakana na echiane, torabasabere amaya, moroberio ere buya, na ense omochie otigare na omorembe, mbuya mono. Yaani ribaga eri engaki echi iga nonya tobwate obokong'u, bakwani ng'a bwairire buya mwensi, erieta riane John Nyaanga, inche na omwana o kiage, goetera ogutu. Naro omonene ore abwo nabo gakwana ribaga riane egoya rituko kiagera ase protocol nkwane, na omonene one karoro. Kindly ase obwanchera, tiga boria akwane on behalf, yes. Marube. Inche ase amarieta nkorokwa William Marube, nkagere Birongo, lakini Birongo eyio. Abange baito ntonyenareti moono tokomenta Trans Nzoia, buna bono twarwa mambia, abande mbaratwache nabarabwo, twaikire igaa. Tindochi gose ninche gotwara amang'ana amange ngokwana, amange akwanirwe, kobwatia obomaene pi. Buna inche, omogaka oyo tata chisemi ang'eire ekero nkocha ne chinyinge sana. Naende ekero gwakonyora tore nere, ogokaa amagoro bamwabo. Naende egento anchete, esemi, nabwo aro tokomorusia oo. Naende gagoteba ng'a iga iga ekenyoro eke giaito, abanto mbare aa na abasomu bare. Egento twanchete na esemi, igo tebia abana bakong'e esemi. Igo bono egento kende gia kabere, esemi eye yane yatora ng'a omonto abwate nere oyo, na inche oyo mbwate nere oria, oria, nabo tokomenta gochia Trans Nzoia. Igo mwateba ng'a mambia nkwana tokeiyo. Timanya gose mbare twacha nabarabwo abasubati baminto mba. Nyumara, oyomwabo William Marube, inka seito intwe tobwate Alice. Omwaka oyo omwabo narwarete engaki gete, ase esister oye arenge, nyagetari are gokora gochia maata mbuya ntanyareti erieta ng'ai. Naruete gitari ngacha komorora, na omogaka oria kogamba sana bono nkarora narwarete, akogamba agoteba abana bane kabe iga mo iga motware obwanchani nari buya, nkarora ng'a na omogaka obwate obwanchani bwa ogokumia ase abana baye, nonye na ase abairi bamonyomerete nkarora ng'a nababwate obwanchani bwa ogokumia. Igo bono ekero toigwete osirire, nonye gitari kere are. Titwaroche ng'a mpaka toike, kwa sababu onye tore na Alice abe tarora omonto okorwa ase achiete, narore ng'a mbuya amenyete bori? Bono twara twachire twatebirie Alice pole na abana bamwabo bonsi, yaani nabo ang'ana igo. Abana ba Nyasaye abake na abanene nabakanire mbuya more, ase erieta. Igo nkorokwa George Nyagaka, George Nyagaka nkorwa Manga, Manga escheme. Igo onde oyomo bw'abarisia b'ekanisa ya Manga, ase oyomo bw'enka eye agoshiriki. So nabo tore na amang'ana ayio ng'a noa nabwate obokong'u, twarora ng'a tiga toike iga, ekero tosange amo nainwe. Abatenenire bakonya korwa ehistory ya omogaka oyo, na MC yateba ng'a abande mbaro bakoegwa ribaga. batamomaeti bateba kende gionsi. Tintageti goteba kende gionsi ase egetabu kia Ogokora kw'Abatomwa, Acts of the Apostles 13, 13, eh, some 36. Ogokora kw'Abatomwa ikomi na isato, emerongo etato na isano na emo. Egoteba ng'a for David served God's purposes in his own time and then he died, was buried with his ancestors and his body rotted in the grave. Ng'a ekero Daudi akorire ayagwenerete, ayakomogokia Nyasae ase ekegori kiaye. Agakora ekeraisana, agakwa, agatindekwa ase chisokoro chiaye chiatindegetwe, na omobere oye ogakora ki? Ogasareka. Ninki nagoteba? Intwe aba tore moyo, ase eng'encho nto nabo ndabe tinkwanera oria oraire, tokore koria kore ogwancha kwa Nyasaye ekere tore moyo ase ebigori ase ekegori keria giaito. Kore omwalimu, okore emeremo yao ya obwalimu, osesenie ekenyoro goetera ase obwalimu boria bwao ase ekegori keria kiao. Gokoba omoremi, okore boigo. Egere ekero gwakure, oche koinyorwa omorisia oria iga asome igo omo omogano o Daudi, korwa ase emeng'ao, na iga iga ne New Testament, nero yamokwotiri, igo ng'a iga arenge omonto okoinyorwa ase aya aria akore akorete. Igo ng'a twensi naintwe ne echallenge yabo iga tore oo. We serve God's purpose in our own generation. Egere ekero torakwe ebe nari toratebe ng'a twatimoka. Ase okoreta omogaka tata. Omogaka oyo buna abande bamokwanire, inche korwa nachete iga iga, nabo abwate koria ogosika ase omwana. Ekero abwate ring'ana, nigo are gotira aria iga, nigo are kondangeria ng'a mama, na inche naigwa buya. Karenda, intwana kogora karenda minto. Timanyeti ase are korenta orusia, ekiagera omwana narete iga, ondangeria mama, inchuo ong'ererie ekarenda. Gose amagoro amogorete, chikarenda chikorete ki? Echiborete. Nabo nigo are kong'eteria ontebia iga, mama chende. Ekero kwaigure ring'ana, gokoigwa ng'a ring'ana eri riria rikong'u riagochandire, takona kominyoka emechie, kona koburia Goeta goeta goeta, onye koigwete ring'ana eri riagochandire inchuo ntebie, tebia iso, ring'ana rirangerigwe abagaka bache bakore ki? Barikwane. Igo omogaka buna amenyete igaa, abana baminto buna bare iga, ntwana kogosana nabarobwo mpaka edageka eye iga. Kobabwate amasikani, kobagocha bakoboria egento na amasikani, gose batebia eke kiabeire iga, twanyara koba togosanga ase oboamo. Igo rende Evans, enchera eria mwabeire mogokoba ase enka yaino iga iga. Igo Omonene abakonye akoe chinguru, oshikirie buna abagaka abane bakwana, na Bibilia buna yakwana, egere otenenie omochie o tata. Amang'ana ebitina na ayande, tacha gosoka, kebe naki omogaka aruete obono amang'ana akorire ki? Aikaransire omochie o kiage. Iga aye naro tware kobaganeria, naende buna Aunty Mary akwana, onye onde oroo taramoiranera Omonene, amoiranere Omonene, ogokwa gwa tata kobe eturning point, abana baria bataragenda ase Omonene bakore ki? Bagenda. Erio amarieta Jane Nyabonyi. Oyo Dioki oria mwaigwa gokwana kare. Gaki nkoiraneria Nyasae oito ng'a mbuya mono ase amaya atokoreire korwa oboke bwaito, inche ase amarieta nkorokwa Veronica Nyang'ara. Nyang'ara eri igo ndokire erieta ria omogaka oyo, oyo momura ominto osira, inche igo nde enyomba enke, tata abwate aba abang'ina bane. Bono, oyo na omonto orenge bwe chisemi, kiago ominto na omuya naende omuya mokonyora na nchera ogokwania buya, okoa chisemi ogotebia simeka endagera eye na eye na eye otorerie abana. Kiagera buna twamenya iga iga intwe ntwacha koeta mochie omonto ng'a tata yaani gochia tiga nkwanere tata ominto, tata onderi iga arenge omogambi, ore kogamba buya. Intwe tware korara ekero togokina tware korara enyomba enene, ntwamanyete gose eminto neye emwamu. Onye na rituko ria esabato tware gocha twarara enyomba eye, tokorwa esabato ende twagenda enyomba eye, abaiseke mbarenge enka eye. Bono gaki yaikire engaki, abaminto bachire, kenga abamura baminto bachire bonsi, baerire, oyotigaire noyomo. Tokomoa chinguru ase Nyasaye ng'aki Nyasaye tiga amokonye, nere ana koba ororo, naende rende ekero rituko rigoka ria omonto nkoritanga ore buna eria kiago ominto riaika, tiga atoe chinguru. Gaki inche nigo ngosaba amaya ase enka eye yaito, tata ominto buna anyachogete, naende echogeke boigo, na abachokoro batokire oo, Nyasaye abasesenie, babwatie omoroberio oyio bwa abana, bwa abana baria baminto. Igo bono gaki Nyasaye, komokogenda mogende buya. Na intwe gaki motosabere, tosabere enka eye etenene buya, Evans gaki tenenia enka eye. Omogaka oyio ta oyo omomura ominto iga arenge omuya bwa ogokumia, inche buna twakina ntorochi bakwomana na monto, mobasa gochaka gose kona kona koira ebiaro gochi gochia aa gochia. Tenena buna onde riatenenete, akagamba gocha kogambera omochie omanyete abanto bane, na abanto batogete oo. Atenenetie enka eye naende ebwate amasikani, gaki tiga amasikani ayio agenderere mpaka amatuko onsi. Mbuya mono. Omwana oyo ominto abeire okorara, oyo kiaye yare omwana bwa omosubati na inche nkaba omwana bwa omomura. Bono rero, abana ba Nyang'ara magokoro bararia bonsi, kiage barenge abamura babere na abaiseke babere, bonsi bararia intwe abaene. Rero oyo nere bwa omweri konyora aa, togotwara ogosemeri naki, na intwe ntobwate etuani. omwana bw'omosubati. Oyo nomosemi oito oime mono, ogerire ase chinka chiaito, kero kende nonye na eyanga nkobeka, enkobeka igoro ya kiage ambundusete etabia. Riaye ngotebia amang'ana abere amororo, omwana ominto, orome mogondo orie egento kiago. Kabere, osomie omwa abana, gwasomirie abana, twara obwanchani na abanto bamino, naende manya abairi. Abwate amang'ana amaya, amaya, amaya ya ogokumia. Igo buna inche nasirie omosemia, ekiagera nainche konya nere mbwate korwa abande baminto bakamenyete ase atambe aa richache. Igo bono naye nkonachika rikoro twanyorana igo. Bahati mbaya amagoro agacha akamobora, ekero amagoro amobora, nari bono okorora twamachia gosira omwerekeo, omanyete ngosira more omwerekeo, na amakweri akamanya gototubokera, togasira omwerekeo pi, etosirete omwerekeo. Nabo tore iga togokwana, abanto baminto otagete motosabere, kobua mono mosabere enka eye omwaka ominto ekiagera netwani. Eye ne eeri ase chieri chiaremire buya, chibwenerete koegwa ebako na isiko. Inki ngomokwana ne eeri, kiagosa korigereria omochie oye, ochokire abana baye, agachoka abana ba omwana omwabo omoina aye echae nabo bare gosimeka nere ore kobeka ebisa, igo amang'ana akiaye namaya. Otatiga naye gosaba omwana one Evanisi, omanyete koba omomura omotangi ase enka, goika oramokie naende origererie are. Inki ngokwanera na inche nomomura omonene ase seito. Obe gokorigereria ang'e igo otari konyora usauri. Seino naende ntonyete buya ekorama. Igo goika otware akili ime mono, na akili eye togotwara aye bieka, oborie Omonene o Nyasae. Rituko ase rituko gokoboka, osabe Nyasae akoe obong'aini, ekiagera omoganda gwatigeirwe ore omonene. Abana bamino abasubati, naki ngocha bare na abasani babo, baka babo, bacha gogokwania. Bakonyora omong'ina oo okonikora ake gochia ensemo, tiga ngotebie omwana one mbagocha. Igo bono otagete koira omong'ina oo, omoire esemina, omotebie inche rende tata, naende nkaba baba. Abana baminto abasubati bonsi pi, nigo bagocha mwane batararema omokoti. Nabo naye nkonyakwanera amang'ana aya, nkogosabera Nyasae agosesenie, ritang'ani akoabie engiya, obongo obuya oigore ebirengererio, omanye konya ase otari koigora, kwabeire orae bieka obwate egasi enyi enkong'u mono. Intwe okomosabera amaya gaki, Nyasae amoboeretie chinguru chingiya, naende aramokie buya arigererie, origereria abairi. Baragotweke, bagaka mbare iga achieni, baria bange abanene ndoche mbare abakomoaka onde aa, ase okonyora ekombo yabeire, kwamosuma iga, kwamotebia naki, omwaka ontagete obosemi korwa ase gete, kogicha tagotebia obogenki na obosari. Mbuya mono. Mba mbakwani mwensi pi mbuya more? Mbuya more naende? Tiga ng'akere Nyasae oito mbuya mono ase rituko eri. Nyasae omobangi, naende omokori bionsi, nabo tokomoakera mbuya mono. Inche nkorokwa James Nyagari, naende mokwa, igo ndoyotendeka, inche ndobwe omong'ina oruete enka eye okorwa kemuma, igo inche nomoigwa gocha aa. Kiage noyominto, naende kiage namomanyete kare, kiage nere onde riare gotoma oyio ore mame gocha ka gocha korora mosubati omwabo. Iga arenge omwango, naende tare koanga, buna are gotomwa na ise, nere are gocha ka. Ng'a onye onde ritacheti, onde riga are gocha mambia mambia mambia, twamosiokera oikire ka. Ekero onde riatacheti ka, nki agagotoma omore omoe eripoti atagete korenta. Oboamate bwa kiage gocha seito, na abanto bonsi bogakina bokoba obonene. Bono iga abana baria bamwabo kiage chikasini, baria bagatarire komo abande mbaiyo. Oyominto principal tendeka, natonyora bwango, oyominto kiyuka, natonyora bwango, oyominto omomura ominto omonene okorokwa Nyabando, omenyete Gitare, natonyorete bwango, nere taiyo. Bono ase baria agachire bagachire komo, omonto oreo na omonto momura ominto nkobwatia eria kabere okorokwa Klimenti, ore omorwaire. Na Temu, Temu mwarenge komo maate, chitinge Tincheti goika maate ase engencho ye rikoba nabwate. Bono nare gosaba ng'a abana ba kiage baria bare igaa, Nyasae abe amo nainwe, naende abarende, naende abasiire. Kobua amo nembwa eria y'obosemia bwa kiage abwate. ebe ase more teruo. Obuya boria abwate, kiage tarenge mogenki. Instead iga are go advise, iga are gocha nka ototebia amang'ana amaya, naende otosiire ase ekonyarekana. Etwakamorokire chairman ase chikasini chionsi pi chi'abasubati ba chi'abana ba abasubati bamwabo Onderi, na abamura b'Onderi agwo ase are oyomo obo. Bono etwamobagete chairman nere ore gocoordinatia abanto abwo bonsi. Bono ase abanto abwo bonsi are goikera mbake batigarete, abande nabo baria nateba bachire. Ase abanto barusirie omonto ninche oyomo obo, naende ninche narenge inde omoke ase barabwo, abande baria abanene mbaiyo, oyoro one oyonkobwatia endugu yane ekorokwa Nyang'au, bono ninche omoke kegima. Igo ninche nkorera amariga amange, ase engencho obosemi bwaye bono bwasirire mbokoreti gento ki? Mboiyo. Igo nare gosaba omwana Evans, na abana bamwabo bonsi, Nyasae oito oyore igoro, abae obosemia bw'okomenya enka eye ekiagera ninwe omogaka naende ninwe omong'ina, naende ninwe bono kera egento. Ekero Nyasae arabae obosemia obwo, enka yaino nekine buya, motebereranie buya, na emeroberi yonsi eria kiaga are gokora, imonyekore goetera ase ogosiira kw'Omonene, ekiagera negwenere ebe buya. Egetabu kia Abatesaloniki entang'ani inye iga egoteba ng'a ase kende gionsi totebe naki? Mbuya mono. Iga yabete namakweri totebe mbuya mono, ekiagera nabo agoteba, nabo tokoraborie naki egento ekebe gionsi ntebe mbuya mono, ee Nyasaye nabo agoteba, etogoteba ng'a mbuya mono ase ayabeire, ekiagera Nyasaye nanchete, Nyasaye tarenge ogokia iga agokwa, Noo arenge, naende nanchete bo. Igo engaki ya kiage nero yarenge eria, eria anyarete koba okorara, nere eria. Igo tiga totebe mbuya mono ase engencho eye, ekiagera Nyasae naroche ng'a okogania kwarenge oo, noko, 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 naende akagoikerania. Tigera Yeso agambe naende akore bionsi. Thank you chairman. Abaamate, abairi, abanene na abake nabakwane mbuya more mwensi. Oyo okonya korokwa ng'a ebanisi, ebanisi okonya korokwa ekiara ninche, oyo osirete ntata. Ritang'ani tiga mbairanie ng'a mbuya mono. Mbuya mono naende mbuya mono abaamate, abairi, abasani ba tata, gose tata arara, gose atararara, enchera mwamosirire gocha gocha. Tata buna mwaigwa abande bagokwana gose abange bakwanire. Tata nomosani bw'abanto abange orenge, tata tabwate embebe, abanchete kera omonto. Lakini rende chingaki chiaye nchiaigete, agotimoka. Aya monya gototebia, nogoteba ng'a tigenderera gotosabera, bono iga abaibori baito babere mbakorete ki? Mbaiyo. Tosabere, naende rigwamu mbuya kororekana ng'a ndoche konya omwaka oria nere obwate omochie oria, toteme ase tokonyara. Tiga ng'ire ribaga eri naende kobatebia ng'a mbuya mono ekiagera gese tata asira, chiarenge tariki twenty tariki ten, omotienyi oyo, abaamate mwatosirire. Abasani mwatosirire, abairi mwatosirire, tiga Nyasae abairanerie, tiga Nyasae abairanerie. Tata buna mwaigwa Gocha magega iga omobere oye nobe ng'a nobe omobe, tata nagatarire agachira atambe, cousin yaye ase kobatebia oyo na abande, tata kare korwa very early in the morning, chache na okogoro, very early in the morning, tata ase chianti chiaye chigachiete kemuma, bwa omoria, bwa onsinyo, omoke, anchete gotara, anchete gotara naende otakagere ng'a ekeene ase agotebia oikire oo, ase obweng'e tiga tosabe ng'a esabari ya tata, eere buya, na amaseseni aria mogendererete konya gosaba, atigare ase enka eye. Baria mokogenda bono mogende buya, aba mogotigara nabo mogotigara, mambia esabari ya tata ekore ki? Ere na obwororo. Mbuya mono. Nyang'au, ndoche kwagotire buna inche. Twasomete nere naki namoinyorire. So, Evans, aba gwakwanire onsi pi iga, tekoba. Buna botambe nokorora, genderera boigo. Ntwacha gocha iga na abageni gete, abasubati baria basogete chibunu ng'a inche ogochangwa. Inare gokwana otarakwana, abasubati abwo nabo barabwo. Naende omonto obwate amagenderero, amagenderero kabisa, somia abana baye buya, nabwo oye organize, ato promote sana. Korwa iga abwo ndari gochia nabwate amagenderero amatingu. Egento nkere ng'ebanise nabatebirie, aye tinkogwa advice, etari na omogambi na eprinciple ya esukuru. Bono inche ngoteba gachia orende abana bamino okore iga okore iga, gose tebia omong'ina otakonyira agotebie mbuya, kera omonto buna abiarire. Omanyete bono twagotire, egento nkeri ng'a twagokire ase ogotoa support, no tware throughout, and am saying bono gokiagera na nabaeire pole sana. Omboga, naye gotindakweba, ekiagera nyigwete ng'a onya gokwana, omboga naro oro tiga atarabirie amo na amete ara ake, egento mbuya mono, nagose. Mbuya more ase Omonene? Na inche naretire pole yane ase enka eye ya uncle Kiage oyo orarire, totiire korwa oboiko bw'ense eye, nigo ngoakera ritang'ani Nyasaye mbuya mono ase eng'encho emiaka amoeire amenyire ase ense eye arendire abana baye na abachokoro baye. Amakweri kweri ime yabeire chinso kubwa ase mwanyabanto. Abanto nigo bagokwa ntori kobarora rinde, korende twegenire egetabu kegoteba buna abararire Nyasaye ekero arairanire oboruoti bwaye ntobarore. Igo chikasini chiane abana ba kiage, pole sana ase okorara kwa omogaka, Nyasaye tiga agenderere kobaremia, ekiagera bono ribaga eri riatigaire ase enka eye, onde taiyo orache korisoa, Yeso bweka orasoe ase ribaga eri riatigaire, anyare kogenderera kobarenda. Nigo agoteba buna chintakana nechiaye. Igo bono, nigo tokobasabera Nyasae agenderere kobarenda, ekiagera ere orure eira buna chintakana nigo chigotigara ase amaboko aye. Na egetabu ki'omorandi nigo gegototebia gegototebia omorandi isato ekebungo kie ritang'ani gegoteba ng'a kera egento kende gionsi gegokorekana ase ense eye na ase erioba, nigo gekorekana chingaki chiaye. Chingaki chinchire chiokoiborwa ne chingaki chi'ogokwa. Ko bono eye nere Nyasae aroche engaki anko kiaga korara korwa oboiko bw'ense eye. Igo genderera korema ase Yeso, Nyasae nabarende, Naende abarendere okwegena kwaino mono, ntogenderere kobasabera, Nyasae tiga abarendere okwegena kwaino, na rituko erimo, emambia eria Yeso arairanie oboruoti bwaye, ntonyorane na baria batotigire ase ense eye. Nyasae tiga agenderere kobarenda, naende abarorekanere chingaki chionsi. Okwo nakwo na ogosaba kwane ase more. Mbuya mono. Erieta riane nigo nkorokwa Rhoda Kemunto. Omorugi omomanyi, Justus Momanyi, nere oria oikaransete aria, bwebwa iga, kora iga, obakwanirie nere igo, mbuya mono. Abatata, na abamama, chicousin, abana na abachukuru baito bonsi na abairi mwachire aiga nabakwanirwe mbuya more? Kunanga oyio ore ensemo omotebie pole, pole, korera tore anka osirire. Nabo tore next iga iga tore komang'a iga, iga are gontebia ng'a mama, eri nario nabo are kong'a address ng'a mama. Naende gotabisa, nere onduerete chiombe, nasiriri tata, tiga Nyasaye atoremie, naende. Togenderere komenya nobwanchani na obomo. Mbuya mono. Sorry, inche nkorokwa Zipporah Nyanchwa, Nyambane, Wilfred Nyambane, nere omogaka one. Mbuya mono. Nainche nabakwanirie abanchwa ba Nyasae mbuya more mwensi? Ee twachire iga iga ase eng'encho ya okomosiria tata. Oyio ore kiage ore tata ominto ekiagera nainche buna nachete omochie iga iga, nabo namomanyete korwa erio. Na amang'ana onsi pi akwanirwe igoro yaye, acha taiyo tonya koirorera, nabo are igo. Totogoteba ng'a mbuya mono ase Nyasaye. Ase abana baria baminto twensi, twasireirwe. Na intwe toigwete twasirire tata. Bono togoteba, nainche tiga mbate ng'a kuna oyio more nere. Omotebie Nyasae nagwanchete. Nyasae tatwancheti twensi? Gose naki ekoera tore igaa? Onye tari obwanchani ntware kobera igaa. Ase eng'encho ya obwanchani bwa Omonene twatokire iga iga. Abana baria baminto, tiga ntebe ng'a obwanchani bomentekane mono kobua buna konya bore, gochakera bono kogenderera. Eki nakio keramoe tata omorembe ase atimogete. Abaminto bonsi baria mwacha iga iga mbuya mono. Noo tore amo, togenderere gokonyana ebirengererio. Amarieta nkorokwa Jane, Gesare, Ogeto, Ogeto nere oyo. Mbuya mono Nyasae abasesenie. Mbuya mono ase ogocha. Ng'ai Nora are? Nora, Nora. Oyagi. Abaminto mwaikire aiga nabakwanire naende mbuya more? Inche nkorokwa Sister Nora Oyagi. Twasomete na Sister Margaret Tabaka, emiaka yaerire zaidi ya ishirini, ang'e ishirini na tano, na ekero naigwete ng'a tata omwabo nomorwaire orenge, nkomosabera twarenge, twabwate okwegena ng'a nagwene, Nyasaye namoiranerie obogima bwaye, lakini omorangeiri, ore omorangeiri gochia asare. Igo naikire kobaa pole ase efamiri yao, Sister Margaret, na abana bamino mwensi, na efamilia enene engare, na abaamate bonsi. Nyasae abasesenie ase chingaki echi chinkong'u, naende abae omorembe. Mbuya mono. Aye okiage ntakana tichiyo, nachiete timbwati mother timbwati efather, nkaga ngoreka bare chibesa chia chintakana, nkagenda nainche ndikwe ekiagera ngateba entakana na omonto tobwati ase na ng'ina eh, nkagenda obaganseria. Igo omosacha oyo ogokoebanisia tori ntakana, obwate omong'ina oo ogokorwa enchara nemori, omwana omboga nabwate omong'ina oye abambari ntakana, omosangererekano ochakire buya ng'aki inwe mwarora, abanto bono ogocha koba omuya pi, bono naboka ng'a tosabe, mbateba ng'a ekenyugu nkero ogochika bateba. Togosiria agakombe ochiere, nabo bateba ng'a ng'a twachenchire gochia bogere. Abageni na abang'aini ake barenge, abageni mbakorwa ase bakorwa banamerere mbari kende gose bono gaki. Insibire ase esini konya godevelop. Bantagete mbasabe ase obokanyeku, mosimame, tuombe. Nyasae mweke tayari. Oyo otari konyara aye nabo ogokira twebetereri ng'a otenene baba, mbuya mono. Mtakatifu isiye milele, tumekuja katika boma hili kwa shukrani kuu, maana ulitupa mzee Kiage kama zawadi katika boma hii na amekuwa wa baraka mingi. Wakati wake umefika, amelala. Miaka 70 ndiyo miaka ya mtu kuishi. Akipita hapo, hiyo ni bonus, na kawaida bonus iko na hasara nyingi. Bonus sio nzuri, lakini miaka 70 ndiyo mzuri. Echaye ngochera ase obosio bwaito, abageni bara abageni abatoererwa abaya Gatogochia koyenywa ase ao oyesesenie, na intwe otosesenie ekero torabe omoyega o kiage. Goika mambia ekero oraere ntokobake tokoimokerie ore ekiagera ore omuya otwanchete, okarua kiage buna ekeegwa, obeire bw'ogosesenigwa otigere abana abamura abaiseke abachokoro be chinsemo chionsi. Bono kararire, Natwegene ng'a okobokigwa nkoroo, ekiagera nabo ogoteba, Bono ase intwe ense ekero tokonywa echaye nero onyesesenie na abayerosie obasesenie, twasabire ase Yeso Omobori oito. Amen. Mbuya mono nabo mogoikaransa igo, bono bono reta egento eki mwatangasa. Ah, naambiwa kuna ma Rituko erimo nigo ase ense eye abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Rituko erimo nigo ase ense eye abaibori bane. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani Oh, tutaonana tena tena Nitaweka sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru oh, oh, ila nitasikitika masikitiko makuu Erinde omobere bw'omogaka kusahau abanto bakumenya. rafiki yangu huyu Ah, Omuya Nyasaye aye nogokumia gotwanchete gotokorera amaya even when we are very ungrateful. Mbuya mono ase eng'encho gwanchire korugesa omogaka asirete mpaka ase rituko ria rero togochi komoenia komobeka enyomba yaye ase arabe goika okogaira tokoirania oboruoti bwao. Bono mbuya mono kegima ase eng'encho ya efamiri eye twayerendire all this time naende togosaba ng'a koranche ogenderere koyerenda even at this trying moments ekero bakomorora agotirimbokiwa gochia ase arabe goika okwe. Bono ase chingaki echi chinke na chiafa ase omoika oatebetereria ogwancha kwao korekana. Arabe tisikari ase eng'encho abanto kimorigereria toinyore ng'a ekio nekenyoro ekenene buna Yeso akwete ase omosalaba obanda bwokoria oboraka bwa amakweri. Bono kaba amo naintwe twasabire twegenete ase erieta ria Yeso Omotoori. Bono togosoma ekefungo egeke, erinde baria bare moyo bare inche naye buna torigereretie iga, amariko agosomwa nayaito. Omonto okure ayaye iga akwete riria akorete last breath, bono nakamosomera ere meaningless. Abanto bagosomerwa nabarigereretie iga bare moyo, bare na amato bakoigwa. Bono totagete gosoma ekebungo ekieng'e korwa ase egetabu kia Genesis gose mwanzo, ikomi na isano, na ekebungo kiaye ikomi na bitano. Aba bagotebigwa buna bare moyo, Egere ekero bagocha kokwa korwa ase oboiko bw'ense bagocha korara, baenigwe nomorembe, baenigwe nomorembe, ng'aki bono gegosoma, bono gegosoma iga. Korende aye, nogende ase chisokoro chiao ase omorembe, igo oratindekwe ase obogotu obuya. Abana ba Nyasaye abagotebigwa nabare moyo, tari kiago oyo bono taigweti kende. Na motomosomere ebuku yonsi korwa Genesis mpaka Revelation, takoigwa bono buna are iga. Abakoigwa, abande abagwenerete gosomerwa ring'ana, nabare moyo, baria baraigwe naende barikorere. Igo bono moigwete gagoteba ng'a ki? Ing'a korende aye nogende ase chisokoro chiao ase omorembe, kiage bono gakogenda ase chisokoro chiao, naende gakogenda ase omorembe, naende omanya goteba rende gokorera, igo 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 oratindekwe ase obogotu obuya. Kora amaya, egere ekero ogochia ko korara, ekero Nyasaye arakoe emiaka eye yonsi buna aeire oyominto Johnson kiaye, ekero ogochia korara, orare ase obuya, ogende na omorembe, oakerwe okwaerwa buya. Bono moroche buna amaridadi are nyomba aa nonye to nonye nonye togoteba ng'a omogaka ochire, aya na amaridadi, abanto bakirete kiri kiri kiri, which means Tata oito ore igoro nabo arigereretie naende akarora ng'a inki togokora ase chingaki echi bono. Omonto osti osiririe obogima korwa ase oboko bw'ense oyo orarire, iga abwenerete koenigwa buya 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 buya, ekiagera enyangi nere ere most important. Tiga Nyasaye asemie amariko ase erieta ria Yeso. Tata Nyasaye, Omwana na Omoika Omochenu twachire asore ase mambia ye rituko eri iga ria Ijumaa, Rituko rinene oyominto Johnson Kiage oyorarire korwa ase oboiko bw'ense agokorerwa omoyega bw'omoerio agende ase arachie gotimokera goika ekonu y'omoerio gose ekonu ye ritang'ani ekero ekobuga. Ing'a abakwete ng'a baboke, lakini abakwete batari nomochoko. Igo bararore amang'ana amakong'u, lakini abakwete bare nomochoko nakwo ogoteba abakwegenete, naende bagakwa ime asore, Tata Nyasaye ng'a babokigwe nomogoko, naende ng'a baumerane nabamwabo baria batiganete, onye nabarabwo bare gokora amaya. Bono Tata oito ore igoro nigo twasomire ng'a igoro atindekwe kogwakure ogende ase chisokoro naende otindekwe nobuya. Bono nabo twegenire ng'a oyominto kiage nonye taigweti, aba togotebwa mbaria bare moyo, tiga tokore amaya ekero tore ase oboiko bw'ense, ekero ekero tokoenigwa twaenigwe buya, ekero tokoenigwa togende nomorembe, togende ase chisokoro chiaito chiachete. Bono tiga abwenere asore ekero twegenire ng'a rituko eri rigima notobere omonyakerogo twasabire ase rieta ria Omotoori. Abanche korobwata omorero oyo tosoke isiko. Naende gotwakorire iga tokogenda ebanda, inwe mogotang'ana ebanda, bache korwa bache korwa ng'ai baye. Abache korwa abasacha kai baye, kai baye. Eh. Ncho ncho. Omotwe noro okorora isiko, omotwe noro okorora obe omoonchore. Rafiki yangu huyu nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana oh, tena tena tena, ninajua tutaonana oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Salama, Bwana amepaa. Rero rituko rire rinene ase eng'encho y'omogaka kiage, oyio okobekwa ase arabere goika oganyere oboruoti bwaye ekero gokobaira ekero okobairania. Naende bono ase engaki eye mbuya mono ase eng'encho abaminto they have believed ng'a yanyarekanire gose yatiekire koba buna omogaka orarire, naende tware gosaba ng'a obe riserere obakonye kegima, erinde ekero bagendererete korengereria amang'ana aya, ng'a nabarabwo emambia eyemo netoke bararire ase oboiko bw'ense onye torairanie oboruoti bwao. Twamanyire nobuya bwao obonene, bono rituko ria rero tware gosaba ng'a koranche omokutano obe omoikeranu kegima, ekiagera twamanyire naye omuya naende naye ogokora bionsi koreng'ana buna origetie. Bono kaba amo naintwe buna togosoka, na abande buna bagosoa, na abagotaara bagotumia amagoro na ebiro ebioma birosire na Mwanyabanto, bibwate amaboko amakong'u, tware gosaba ng'a koranche obuya bwabo toisane kegima. Kaba amo naintwe goika omoerio bwe rituko, ekero twasabire twegente ase erieta riao rigiya ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Mbuya mono. Now we request that the family can be the first one goeta iga as we watch over and then inde konyarekana twakorire tire gochia igoro ase torakorere program. Then after the family abande mbabwati korwa magega as we continue. Thank you very much for the family. The family. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia. Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia. Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sa na balibasa ogeteka naende terena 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 bono tima eki ase omari bagenda lakini ngochare mari bangochare nero omomura omonene enyomba ya omwaka ya kabere basi omari ba gose naye mbaga nibakomanye nabo naye okona gocha oyio okona gocha nero omari ba momura omonene enyomba ya omwaka ya kabere okoboko kwana okobe gose okomosi kobwati ng'aki kwamaete ekegusi oyo omwendi onu ng'a na omowakiri igo ng'a nabo akoragora ase egento gia agotura ng'a bakinsembe eki narora ekiaba iga gekororokana ngaki mokorerane morente chisokoroka ntorateba ng'a ntori bakristo moindi kinsa nchike igo moindi ekenyera ake iga eng'iti eye nyambano nung'a na omowakiri noare nyamira aria naende gochira ero nero ogonsomi ng'abu ng'a tacha iga tacha iga nyambaro nung'a nanyara nyamira omwari ogeti ekanyira omwakansi oyo onde nara toroki nabo tareng'aine omotambe oyo na omwenga akorokwa akorwa mariwa eria gatato iga are omosigari gochia bwa esipokoti eria erang'e nabo ganda ribebe nere nkorenga omogoroba achete nere omotuko otwara obokong'u buna nabo agweserera igo mpaka nyuma mbiri bwamo ebi nachete iga ere egeka sana omwenga mbuya mono mbuya mono iga omorero nere oyo naye nabo tareng'aine obotambe omariba bakwani ango. Abakwani mbuya more, mbuya mara togotegerera nkaiga omochie o tata iga mbonderi. Buna mwatebiwa buna igo, igo ndivyo ilivyo, ayande ntotageti taki. Mbuya mono. Oigwe omwali oyo okoba kwane okobe na ogeto gose nyarong'i. Ogeto nere nomowaki lakini Nairobi are. Igo bono aba nabwo ndoche narora abara abarakorire aba tindara omosubati onde buya mono. Ogeto ikanyera abwo. Abande bono aba tenena ango. Okoboko kwane okomosi gose okobee, oyo nere omorwigwa omwenga onwong'a enyomba ya kabere. Welcome from West Pokot, aye kare abakwani kwarure abwo. Abanto baminto mbuya more mwensi, mbuya more naende, etwarire korwa aria Kitale gocha korera tata iga iga, bono rende gaki oyo nere otokinia, nere otorenda, atogweti nere ongotoa mpaka advice yonsi. Mpaka aye ngotebia omogaka one ng'a omogaka oo aye omwana, egasi eria yao ogokora, rora ng'aki okonyekora, egere ondendere abachokoro. Gaki nabo tware ng'a ntogokira goika toche komorenda. Mbuya mono. Mbuya mono Sandai welcome to oyo kabere. Sipora Nyanchwa, omorugi o Nyambane. Mbuya mono. Oyo o gatato, eh, batebie buna okorokwa erinde riararankanye. Nabakwanirie mbuya more mwensi, mbuya more ase Omonene. Erieta riane Roda Kemunto Omomanyi, riaetire erieta riane. Bono erio atakwana nere omorugi one, ee, iga. Omoerio oyo. Abaminto mwansi, nabakwanire mbuya more naende. Twakere Nyasae ng'a mbuya mono tore iga iga ase rituko eri iga, ntwakwanete amange igoro, mbuya mono ase ogoika. Mbuya mono ase ogontegerera, ee. Ase ogochia gokoorera egekora ekio chiabeire obokong'u, bono are gosaba ng'a baria mwachira, na abande bare enchera, abande baete batare naintwe nyore embaraika, mosabere oe chintakana echi chiatigara, buna Ebibilia egoteba, nechia Nyasae. Nyasae abarende, mbuya mono sana. Ase omoroberio nabegete omonto okorokwa ng'a Stephen Mboga, Momura omwabo kiage, timanyeti ase oikire aa gose, lakini moigwete ng'a namorangeirie. Bono iga ntagete ndangerie omong'ina Mary Mwebi, Mwebi nere omokogoti omwabo ayio, omwabo kiage. Omong'ina, bono tiga nkoererie gocha, eh, karansa gose, nonyare gotenena? Sasa. Abanchwa b'Omonene, abake na abanene, abana bane twatigene twatigaine nabarabwo, ni huzuni sana, nabeire obokong'u, omogaka one gasirete bwango iga, lakini abana aba nabwo bandetete igoro, ase ogocha kera rituko, na kono gokwana nainche. Bono iga igo ngwaka ng'a mbuya mono ase Nyasae. Ekiagera nere otoete obogima obo togokwanera, otorusirie atambe. Noba kwabeire emiaka etano okorusirie atambe. Tata ore igoro tiga asesenie omochie oyo kiaga ominto. Kiaga iga anyangete gokwana nere, lakini tinare korora ng'a ngokwana bare na momura omwabo mono igo. Nabo nare gocha aa namenye oo. Komotware konya koba komaria. Bono iga, bana aba, buna ndoche monya gokwana ng'a chintakana. Omanyete mbarabare chintakana. Chintakana aba tobwenerete koira ebimwana biria ebisini ebisini biatigirwe bitamaeti egento bagokora. Bono aba nabanto bakinire, bamanyete inki bagwekorera. Naende mbaroche ng'a abanto ngokwa bare. Ogokwa noo kore. Kera oyomo oito nyowe toikaransete iga, omoerio nigo ariraberetwe motoche korora Yeso buna togotebigwa. Abaminto mwarue chinsemo onye chi'ense, tiga nkwane ngoteba iga, Inche narore obokong'u kera omogaka one asirete, lakini egento ki'ogokumia Nkanyora ng'a abanto baminto bachire, bakankeba ng'a amaene nainche nabo onde omuya iga, omogaka oyo one nabo are omuya, abanto bachire bang'ana iga. Abanto bagacha, asanti sana baria mwachete, bagacha, abanto akagerete ng'a mbache, abagotu bagacha. Ekero ngokwana ng'a abanto baito ba gesima, igo naroche omogoko omonene mono. Bono iga, ninyegenete ng'a abakiage mbaetani baria. Mbuya mono baria mwachete Nyasae abaseseni naende abaseseni naende abamentere. Na baria batachete, tari bonsi bagocha ekiagera abande ntobwati magoro buna inche, abande namagwencha, igo bonsi Nyasae tiga abaseseni inche noro. Bono igo ngokwanera abana aba bane, Oseko, Mboga, inwe ninwe bono mwatigaire omochie babere. Naende eyio nomogoko ekiagera ntori nomogoko ng'a mwatigaire ororo. Egento kere ekiya, bono mobwate konya korokwa ng'a nechintakana more, ekiagera emiaka mobwate it is enough. Moroche ng'a naintwe bono twabeire togokora ebi tobwenerete gokora. Inwe nabana mwakinigwe buna tata, mwabeire abanene. Bono aba tobwate nabachokoro togoteba ng'a aba nebichokoro birobio mbuya bire. Baria bagotigwa rende emege, omonto onyore abana oikie emiaka ebere etato omotigire, ng'o rende toraroke entakana gata nere oyio? Nyasae oito tiga abasesenie, baria mwarue chinsemo onye chi'ense, mwachire gotororera amaabera. Omonene abatoorie, buna mogoikaransa igo, buna mokoimoka mokogenda, buna mwarua chinsemo mwaika iga iga, Tara na Yeso. Tata nere tokorera, oyore igoro mono, nere otobwate. Buna mondoche iga, igo mondoche ekero manye konya gotara ne chinyimbo ibere, accident ibere, inche echibao na eye egari, but nambegete moyo. Inche inche nakagete ngotang'ana, ekiagera omogaka one mbuya arenge, lakini Nyasaye namanyete emebango yaye. Emebango ya Nyasae timonyechaya, Emebango ya Nyasae iga ere emenene. Nyasae abasesenie, baria mwensi mwacha, na abana baane, tigara nomorembe buna more nomorembe botambe. Nakorire. Priskila nare aa, Priskila Obiero nare ang'e inse aa. Oimokie okoboko iga. Bono nachire parorogoro aria afya nare aa, abwo nabanto bamwabo kiage nkorangeria baria bankaa. Omanyete igo ngokwana ndi chinkwana nkwana nchikaiyo goetania bono iga. Aba buna bagokora chigurubu chigochicha. Mbogoikira aa. Bono nganetie ekwaya Nyakongo Dorcas Choir. Inchuo bwango iga. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutaku Mbuya mono Dorcas Choir, chikwaya chinde narikire aa, Bweri na Bweri Pathfinders. Nkobande ribaga immediately iga after oyakorire Jeremia Mwebi. Mogaka Jeremia Mwebi. Mogaka oyio noyomwabo marehemu Johnson Kiage. Baerire, nigo baerire mosoti orenge aa, ng'a nere gacha akabongwa amagoro tiga aye ngochoke. Gacha akare kabongwa amagoro, ooria okare Nairobi lakini rende nkona kobwena are. Mosoti nere tobwate omonto omwango igaa, Jeremia ochire, omonto omwango igaa, chitageka ibere oikire ase getoretire habari, oyo noyomwabo okorokwa Jeremia Mwenge. Abaminto nabokoni mbuya more mwensi, buna mwaigure, inche Jeremia Mwebi, rende oyo omwabo Kiage. Kiage igo nkomorwa nyuma riaga Eria gatano, eria gatano. Igo nomogaka omonene ase abaminto bararire, kiagema amobwatirie. Bono kiaga oyo inche gamotogi ng'a kiaga noyominto, iga are gokora egasi korwa maambia mogondo oyo aria kwaye, mpaka saa kumi, na omong'ina oye marehemu. Igo kiaga nigo arenge omokori emeremo. omuya bori. Igo twasiririe omogaka omuya, igo Nyasae bono nere okamanyete ng'aki agenda. Tindi namange, bono eyere nsa nsa chinyomba chiria. Igo baminto, sabirani aba igo twatigaire, na abagaka aba igo bande buna bagenda, bono gochia omogaka tobwate nere oyio okwana mososi. Omogaka onde naro ororo okorokwa Charles Magare. Abwo gochia nabwo abagaka, na intwe rende buna tore ororo, bono tosaberanie na intwe aba tore ororo, torasuke matuko. Mbuya mono. Bono gosieka ekepindi eki ki'abanto ba nka, mosoti oginda noare. Mosoti ko nakwana nga toigetia? Omo omonyakerogo bw'amabe, abaminto baikire aa, na abana baminto baria tata omwabo abanyorire. Igo ngokwana ng'a pore, gekogera tata omino oria obanchete mono, oitiekire korwa ororo, bono ninwe mwatigaire. Mary anti mbuya mono ase ogoika. Inche oyo otenena tindi mosoti, tata nere okorokwa mosoti, iga arwarete, naende iga twachete komoboria ng'a omogaka ngocha ore agakana bono, kiaga ominto okure, kiaga ominto gakwa, genda momoenie, na inche igo ndwarete, iga are kichabe. Eh, maiso onde nagani koania erieta riane go inki mokorikorera? Timotheo kiage, erieta riane Timotheo kiage, oyo orara noyomwabo tata, narorire oyominto omonene ochire korwa aria, anga nere orenge gocha momanyi, momanyi otagosuka gocha inche ngokoa ibaga. Momanyi oginda. Eh. Bono intwe nabonderi, omonto otoretete oretete magokoro iga akorokwa omogaka onderi bwonwe ng'a nere oretete magokoro aa akamoa oboremo ense eyio ekenyoro maate goeta. 1930 nario akomosimekia ebinago gotirimboka abwo, ntwanya koirana kiara korwa maate aria gocha aa. Tinarenge oo 1930, lakini abana baminto nkobatebia iga, intwe nabonderi, buna onde oche ekieni eke, kwarora onderi onwo ng'a tokorora monto onde. Motomanye, momanye ng'a Timothy ning'o, na intwe tobamanye. Intwebana, togochia kwebana, ntogochia koroma ning'ana. Ring'ana ndibe ndibore oyogochia gokoromia. Naende tokaa monto nare ogocha kogosemia goetania abare iga aiga. Mogaka tata mwebi iga akwana ng'a batigaire abasinini, ndoche nomogaka magara otigaire iga aria nere. Naende onde narore ime aiga gose nere ogakora bw'emiaka eyio, onde taiyo. Obwanchani bwa Nyasae nigo bore obw'ogokumia, naende obogwansera Jerusalemu ninsa korwa nyomba mwao kogenda gochia Judea na gochia Jerusalemu, na gochia Samaria. Koranche tiga toigwanane, twanchane, naende tomanyane. Anga ntwakwana amange, mbuya mono, komokogenda mogende buya, aa noo mwacha seito kiage bwonderi, onderi bwonuong'a. Abanto bande mbakwanete morogoba, bono igo mokonyabera nisonge mbele kidogo kwa sababu ya wakati. Bono nachire ekepindi keria egekong'u, lakini inche ngegonkong'era, naye kerakong'ere. Aye kera ngochoke, buna nakorangeria, naboigo nakorangeria. Kiage iga anywomete korwa botabori, narusetie Esther. Na mwabo Esther, abaiseke mbaro bamwabo Esther, abwo bakorokwa abasubati bamwabo Temu. Chisemo rende chia kiage chikabwate abasubati bamwabo Esther akorwa nchagaga. Nabo nkogenda ege narangerie egekundi number one, chisemo chia omogaka kiage. Nabo oyomo nere oyio ogocha iga, iga nere okorora ataracha enchera are, ko naratumire abwo moroche. Now, tiga ng'iche bono chikorera chia kiage. Abana ba kiage mbaruete aba bakagenda siko, abana ba kiage mbaretete. Echire chikorera chionsi akorwa nchaga. Chibwango bono iga mwaba abanto abanene aye abanto b'amasikani amanene, abanto bairete abana baito naende bagatoa abana babo, abanto abwo. Mbarabwo tokoroka chikorera, bagotorerera na intwe twabarerera. Igo, inchuo bwango komoranche. Abanto buna omogaka oyo ateba ng'a abanto b'onderi bare, onderi iga are korokwa onderi botongore. Inche bono botongore timanyeti gose omonto namanye ekegusii eki ng'a nki omonto bare korokerwa botongore. Botongore nabwo bare gosiora amang'ana gakong'ire nabwo bagotanga goika oo. Baba abatang'ani oo. Ekero baba abatang'ani oo, batongora amang'ana ayio. Ekero bagocha koyaikia ekegambero ekenene, bayakorire. Barabwo ne chiripoti chikoirwa oo. Igo onde riria noyomo orenge, naki ekero mwana abagambi bare iga aba nabagambi boka bosa omochie oyo. Bas, bono bono, orango iga, very good, very good, very good, ebange boronge iga. Ebi abanto, wenye picha, wenye picha, cameraman, eh mokorire igoro, mokorire igoro, cameraman, nigo moratwango ikorwa aa. Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatuna tena haja ya kupumzika. Bono bono eki naki chikorera chia kiage, aye gokoba tayari gwatotebia. Bono ateba, Omonto oyomo asabe, gose arue ekefungo gakorire epicha. Onye tore amatanga nabakwanirie mbuya more, togoaka pore ase korera okure, bono amakweri ere neye abakoro, naende nagendererete koba oo, intwe bono gaki nogoaka pore ng'a korera tiga abana bao banyare komenya nomorembe, tiga ngotosabe. Tata Nyasaye, omonto ore igoro mono, mbuya mono naende mbuya mono Omonene ase chinsa echi iga twanyarire konyora. Tata bw'amabera amange, ase rituko ria rero, titwamanyete ng'a korera nanyare korara ekero tonyare koba iga iga rituko ria rero. Lakini aye oria omotongi Tata ore igoro nkwamanyete ng'a rituko eri iga, Nari togochegera tonyare konyora koba kerori ng'a obomaene orarire. Omonto ore igoro Nyasae twensi tomaete ng'a buna otorigerereti, korende ase engencho y'obanene bwao kare tore moyo, tiga togenderere gogotogia Tata, naende togenderere gokora egasi eye ere eyao. Kera oyomo namobekire asore omonto ore igoro, Nyasae ore igoro abana b'omochie oyo, nababekire asore Tata Yeso Kristo onyare koba omotoori obo. Omonene tiga onyare kobaa riberera ase enka eye iga, Mpaka rituko riria Tata amanyete ng'a goika Kanaani tororane. Omonene tiga obuya bwao bogenderere kobao ase emepango yonsi, goetera ase erieta ria Kristo oyore Omotooria. Amen. Nare komanya ng'a chigurubu chionsi nabo chikare buna iga, onde agoke. Aba ne chikorera chia kiage, ekasumba nere abanto bakona-konara ng'a tari gototebia ng'a oring'o, oring'o, ayio aya intwe arwoo. Abanto mbare bakorokwa ng'a ntaracha abwo please monyabere asinini omogaka nare aa nakarangeirie ing'ara akamenyete Stephen Mboga. Mboga onde ri? Ayio are bo. Oh yes. Eh bono. Mogaka oyo akamete mogusii aende mbwekore. Momanyete ayio. Abaminto abare rogoro na maate, nonya obokong'u bwakire nabakwani mbuya more. Bono rende gote ense nenkong'u nabo tokorigia twasinywa eki tokoiraneria, bono igo tomanyete ng'a omwana oyo ominto orarete, nabo nkumeti nonye nde iga. Lakini rende Nyasaye namanyete ng'a bagambete komo, igo bono igo ngotebia abana bane iga iga, Oseko Abana bonsi bamino, rema, ense nenkong'u, mwarorire abanto nkogenda bare. Bono rende inki torakore gotana chingaki chiaikie? Nimbwatie amange, nabo nakorang'ana igo. Ekiororo kionde rinoremo, nabo bare goteba igo. Abanto mbare bakoroka kiage ng'a kasi. Chikasini chia kiage. Kono ko nakwana igo, mbare abanto gocha goteba ng'a barabwo intwe mbare gotorangeria. Chikasini chia kiage chionsi pi. Chikasini chia kiage baminto. Abamura bamwabo kiage bono, baria bakorokana ng'a bwamwabo. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, narorire mogocha Nyang'au, karibu kabisa, nakomanya ase eng'encho ore ang'a. Bono baria bakorokana kiage ng'a bwamwabo, abanto batendeka nimbaroche aa, nomonyete bare ang'a. Abanto baria bakorwa esani maate aaria mbara, ng'ai bare? Oh, nomore? Ah, good, good, good. Bono mwarora. Mono. Nabakwanirie mbuya more mwensi? Ebicha nkwabutora. Bakori. Ee, nabakwanirie naende mbuya more mwensi? Kiage mbwa mwabo, inche nomwana bw'omosubati, kiage noyio bw'omomura, onde eri noyomwabo mama. Inche ndokire erieta ria ng'ina kiage, ekiagera mama are gontebia ng'a chiombe chiane nachi chia onde riarenterete ng'ina kiage, naende nabo nkorokwa Nyang'ara. Iga ndoigwa onsinyo, nkorokwa Dorcas Magoma seito buna aria botabori oyo obosibori inde. Nkoteba ng'a ninde namayia ande amange ase ogosiria endugu eye yane, tindi komoroka cousin, ekiagera kiage namenya seito mono. Inche namanyete ng'a ng'a naende gose sobo noo iga aria twarenge abake, twaroche amenyete oo, tokamoira ng'a na oyomo bwa abamura baminto. Mpaka ekere kiagacha konyora omorugi oyo ororo Esther, agateba bono tingonya komenya abwo, omako moke tiga ng'ende bwone. Igo ninde na ogo ntore na ogoichana okonene ase ogosiria oyominto kiago omwanchwa, inche na endugu yaito. Ekero twagachire aa, nabo tware kogenda ao tonyenyere engoko, na omogaka onde riria ekero arenge moyo mame, nere ore konya gonsomia ng'a moigwa mwachiera okobe okomosi. Bono inche nare komanya okomosi ng'a ngento ki, inchi koboria mama ng'a inki bono eke are gontebia, ng'a iga agoteba ng'a obe omwororo, tobasa koiba, tobasa kong'ainereria obe omonto omwororo. Igo rende onye nkare omwororo, onde riria nansometie egento nkamanya ng'a goika nchiere okomosi. Na inche nabo nkoratebie abana bane ng'a, mame nagansomirie iga, babo mobe abororo buna mama arenge, igo ngoteba ng'a pole sana ase abana ba kiago ominto, life continues. Ense eye ekero omonto nabwate egesa egetaseni kiaye ase agoikera ekero korina egari ngoika ore ase ogochia gwaikera. Igo bono naki kiago ominto ase aigete, noaikerete iga abwo, bono rende Nyasaye togotigera naende Nyasaye nabarende, ekiagera Nyasaye ngoteba are ng'a chintakana nechiane, naende nabo mokobioka mwabeire abanto abanene, tiga Nyasaye abasesenie. Mbuya mono. Tiga nsabe bono, Omonene Tata oito ore igoro, nairaneirie mbuya mono ase rituko ria rero, mbuya mono ase ekeegwa kia obogima, mbuya mono ase eng'encho otwanchete Tata oito ore igoro, mbuya mono ase eng'encho twaikire iga iga ase omochie oyo bw'onderia omonene bw'emeganda. Tata Nyasaye rora oyominto otiekire korara korwa oboiko bw'ense, abacha nabaye atigire na abachokoro na abasani na abairi, onyare kobarenda ase enchera ya bene. Tata ntosemereti ng'a emambia eyemo ekero okoirania oboruoti bwao gocha ase ense eye, ntoche korora nabaminto, naende noriete eira tata ogoteba ng'a nonyare gototinyia amariga aya twarerire ase ense eye ase ogosiria abanchwa baito, ekero twaikire igoro abwo tochenge amo naye. Otorendere okwegena gwaito Tata Nyasaye, ekero togocha kotoira igoro omonene bw'emeganda, tonyorane nabaminto aba batiekire korara. Abageni bonsi bachire iga iga korwa abwo pore ase omochie oyo barende bonsi pi, nabare chinchera obangoyie, naende ekero bakoirana Tata Nyasaye, banyare goika buya omonene bw'emeganda. Nasabire aya amakaika igoro abwo ase ore ase obwanchani bwane bwa Yeso Kristo Omokonyi. Bweri choir, Bweri, Bweri SDA Church Choir. Rugendo rurukoera tokogenda. atosha. Magonjwa, njaa, vita na mauti havitakuwepo. Hatutahitaji nuru mbinguni, Yesu atosha. Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri yaliyoandaa, je, wewe utakuwepo? Naona wanaume katika choirs wameadimika kama maziwa ya kuku. Obagote. Bono narangeri chisemo riria onye naiguka nyembaraika onye ondo iki nabago munyoka gocha. Buna abanto b'engencho korera semo yaye basi natirimbokire abanto mbare bagotogani na baboseko na abana bamwabo ng'a kasini nabaro batari riba baje kubwa ng'a ah bono intwe mbare gotoa inde tore erisi baboseko no na George na abana aba bande nabaire bono ribaga erio chikasini chiaboseko mutagocha rende abana abange gete omore abange ng'ai more nanyorire oseko ng'a mobwati chikasini abana bari ng'ai chikasini chie yaburi nabo oyomo nere oywo omwakilishi eh bachire yamo naso eyo okoimoka kwa abanto abanene nkori rahisi igo abwo nabo nkorwa allowance eywo mbuya mono mbuya mono maana bono amaye ng'a na abange bare baminto aba nabo bakoba mbaye kori bagakoba totige naende intwe togosoka. Eh, hata hapa nyumbani chikasi ninateba general eh Karatiga nga sinini arasinini sinini igo naigwa ushauri ng'a babuchake abanka karatenena kando aria tenena kando aa motari gochi goikarasa mogomotenena kando iga baria barwa basiko bara baratenena iga bakwa epicha kora rende bo eri rahisi sana ya Amineti abatoreka abo nabo ndiya. Ehe. Eh nabo igo. Igo. Ya ya ya. Eh, bera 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 bera. Aye. Iga ekira yo muna. Sukari ni mwamo ili bakaba baka. Ukimaliza sema mmemaliza. Igo, igo babucha naki ekero twabatana igo. Omocha atoe ombi, oyomo asabe. Eh. Minto, abaamate, abatata moke, bonsi abare aa na mbuya more mwensi. Tiga toiranerie ng'a mbuya mono ase Nyasae, ekiagera orogendo rwa tata moke mwasomire gose mwatebigwe buna rore. Ase igo buna chikasini, abana baria baminto batigaire, igo tokobasabera Nyasae anyare kobaagata. Boigo mwagatebetigwe buna mokomenya, Rendana ase obokong'u bore, abaamate mbaroo, abaiso mokae mbatigarete, twegenire ng'a monyare gosirana, motenenie omochie o tata moke buna twamosigete. Bono tiga toborie Nyasae, egere atenenie omochie oyo. Tiga ng'ee momura ominto arue ogosaba, naende ekero tokoirana ase twarua, moirane na Nyasae. Mbuya mono. Mbuya mono chikasini chia ase obuya boria mwakorete ase ogosiira chikasini chiaino. Tosabe, Tata Nyasae oito, twakoirania mbuya mono ase obuya bwao. Mbuya mono ase eng'encho y'omogaka Anko, oyo kwarendire ase amatuko amatambe, goika chingaki chiaye chi'okorua ase ense. Chiaika chitariki chiria ikomi, na mbuya mono kwaretire abana baye ase obwaro obo, korwa ring'ana eri riakabete goika chingaki echi. Bono twabekire ase amaboko ao Omonene, na aye orabe gokoborokereria, na aye orabarae, na aye orabae chinguru, Naende oria omwabo orabe okobaraa, twambekire ase amaboko ao, omoe chisemi na obong'aini, erio Nyasae ekero bagotebererania, obuya bwabo bororekane, bakinie enka eye, buna abaibori babo banyekineti goika ekerengo eke. Omoyega oyo twanyebekire ase amaboko ao, ogenderere konyoraa, na ayatigarete gochia motwe. Onyarae erio obonene bwabo bororekane, igo twasabire ase Yeso Kristo oyore Omotooria oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Baria banka bono, baria ine. Amwage, ke, ke, Echi nachi chikasini korwa kaga iga, ne chinyinge sana chire, echinde okora ng'a shughuli chibwate iga agwo nke nke. Tosabe. Nyasae oito, Tata Omochenu oyore igoro mono, twakweraneirie mbuya mono, mbuya mono ekiagera ogwancha kwao gwakorekire. Abasani na abairi baikire iga iga gocha gotoremia ase okorara gwa Tata. Mbuya mono ekiagera babere abanyamabera, abande batokonyire kwa hali na mali, igo togoaka mbuya mono. Bono ntobwati rinde ogosesenigwa togosabera omochie bw'onderia omogima, na abaminto goetanana bonsi, naboigo togenderere koba tokogendereria aria abagaaka bararire komenta oyorarire babeire bagotosemia. Bono twetire asore, otorae. Tiga ogwancha kwao koreka ase erieta ria Yeso Kristo ere Omotooria oito. Amen. Akeiga mahali pa kujisaidia, mtaenda hapo juu kwa hiyo orofa, nyumba ya orofa, mupite across mpaka muchi pale, muchi wa huyu marehemu Kiage, kuna mahali mtaonyeshwa. Na tafadhali viti hivi ambavyo tunakalia jaribu kuvitunza, sababu the level ground is not all that uniform vinafunjika kwa urahisi urahisi, na vikifunjika twawapa hasara hawa watoto wa Kiage. Kwa hivyo tulikuja kuwainua, tusifanye tuwarudishe chini. Tafadhali tunza hivyo viti ebirogo birorang'ambire buya stepo asebire kebeka asagaya na ibi bikaransire buya tibibuneka tibikobuneka na abana toko asara kiara bagwakanigwa mbiya mono. Ekwaya ekorokwa gifted choir, tafadhali gifted choir kobakona gochaiga nabo ntagete koira chinsa chia bene kori recognize chigurubu echiga chiatumire amang'ana abo gocha nimbanyorere ribaga because chiteam nigo chigokora amang'ana amanene ayande intwe totamanya chitimu gocha kobikua igo chiakorire mang'ana ande maya igo ekwaya narangeri gifted kaye. Okay, good. Elbagon team, Nyamira group, Nairobi County team, St. Camillus, Nyamira Hospital team, Manga Settlement team, Gachuba team na Matunwa team. For recognition purposes, narasangi chama sikani amanene ninga mochicha kororekane igaba mwakwe bicha na Kitale, Kitale team. Kore mere mwana saini. Chigurubu chiri narangeria morang'a bakwebicha iga chigurubu chiri narangeria chigurubu chiri narangeria nabanyore ribaga ng'a monyore epicture iga mogende gochia abwo. Chitimu echi narangeiri iga boronge iga naende motagete ng'irore Nairobi St Camillus Nyamira Hospital team Manga Settlement team Gachuba Matunwa uh, Elbagon Ogetaka nakorire egasi inche yane engiya. Motakoracha amachoke, mura mwachakire gonchoka. Please. Inchwo inwe ambachoke. Inche nomonto omogaini amaticha, timbaete nkobanga abanto, naye tikorora. Very good, very good, very good. Eh, nkoba buya sana. Eh, chageta Neil Bagon aka. Aya. Nyamira the group. Okay. Tegerera bono, iga tobangane iga. Nkorangerie etimu eyemo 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 yabaga yakwa epicture yabande ribaga. Bono nata nkorangeria Elbagon team. Naende abwo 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 komoranche abwo abwo ekamera eyio noere please. Eh. Abande karakira Elbagon yoka nangeretia. Na mfanye haraka tafadhali, tafadhali mfanye haraka. Eh, inche bono ne cameraman ya orende orusia. Elbagon nabo nkaeta nere eye. Omonto omonto. Chintakana nchikobaho oboborakati bokobaho obotakati bokaiyo ebibe byonsi Abaminto bonsi abamwanyare komogocha amatanga nabakwanire bwakire Ah, eh, bwairire. Igo nare goteba Mbuya mono ase abarai b'omogutano oyo, tikeri egento kere rahisi lakini buna yaikire, igo tokoirania Nyasae mbuya mono ekiagera ekero okorora abanto twensi twebegete amo iga tore ase omogutano, nabo okomanya ng'a omoroberi norenge aa. Na ase igo, igo totagete konyara koba togoteba pole, pole, igo twanyare koba togocha ase eng'encho y'oyominto Teresa, na oyomwabo, amo nabana, amo na bonsi ab'omochie oyo iga, erinde tonyare koba togoteba pole ase ring'ana eri iga rianyarire koba rikobanyora. Tiriri rigusu twaribwatia buna omogaka agendererete korwara, togatebigwa ng'a chingaki bori chiaye chiachire, na bono yanyarekanire yaikire iga. Egento tware konyara koba tokobasaba baria more ab'enka eye, monyare koba mokobwaterana omochie oyo iga, erinde monyare koba mokoyoraa gochia ase abaibori bare gocha koyogania ogende. Omonene abasesenie, abaetanane, aba anyare koba gakobaa bionsi ebi morigetie, erinde ase anyare koba gakoba ase agaya, abanto banyare koba bakoatonera, batebe, Omogaka oria ndoche nabangete enka eye. Tosa konyara koba tokoyeburukania, na abanto bagokana ng'a ndoche rende omogaka nonya orenge aa, abanto aba mbamoigwerete. Ase igo nigo tware konyara koba togoteba pole ase oyominto Teresa na omogaka oye amo nabana amo nabamwabo, Nyasae tiga anyare koba gakobabwata okoboko. Bono iga togochia konyara koba togosaba. Ase amarieta ao nkorokwa Lameki Moturi. Nyasae oito twakoiraneria ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho obonge bw'obuya bwao. Mbuya mono ase eng'encho gwanchire kwanyare koba gogotoreta gocha konyara koba omotorete ogosherekea rituko eri iga ri'omogaka anyare koba gakong'anya korwa ase enka eye. Nigo togokoboria Emeremo eye abana abaga banyara koba bagokora amo nabamwabo, ase ogotema korwanerera obogima bwaye goika egaikera ng'a narigirie konyara koba gakorua. Aye bweka bono nomanyete ogosionorwa okwabeire oo. Nigo togokoboria orambore okoboko kwao, onyare koba omotoria gokogwenia kera engencho y'eriote, obonene bwao bonyare koba bokororekana ase banyare koba bagotumia abaranyare koba bakorengereria naki aba. Aye naye okorua, naende nayoko nayokomenta. Bono twakoiraneria ng'a mbuya mono, mbuya mono ase engencho ya bonsi abatwachire aa na abande abagendererete gocha, senia abanto bao, na omoyega oyo onyare koba gokoera ase obobuya obonene, miyia obuya bwane amanyinga a Kristo Omotooria. Amen. Nyamira, Nyamira, mwakora iga namanya noo more. Which group is this? Njwa. Matuno inche bwango onye morabu. Ei matunwa. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Ebange bwango, ebange bwango moranche. Worship Save his time. holy name. Sing like never before. Oh my Eye nereri eye matunwa. Ning'o bw'Omonene, ning'o ore ang'e, abanto barigetie kogenda esegi, ning'o origetie arete abamwabo, bache gokonyeka tibacha gosira, ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ntobe Cameraman, mniambie mmaliza. Omonene botambe. Ng'oria oyomo korwa ogosaba gokora. Iga tosabe, Omwanchwa omuya Tata Nyasae gwatongete igoro na ense na bionsi ebire ororo, Iga twachire amo iga ase engencho y'omoyega na enyangi y'omogaka kiage orarire omosomba oo. Nyasae oito twarorire okoboko kwao kw'oborio buna kobwate chinguru chinene. Bono ntori na botantanu, egekora Saburi ikomi ekefungo ekemo ekegoteba ng'a Nyasae ekero tobwate obokong'u, ng'aki otari kororekana. Bono intwe ntori koboria buna abanto abariri, egekoera twarorire obonene bwao bwarorekanire ase enka y'omogaka kiage. Nyasae oito omoga omochie bw'onderi bonsi, na abamenyi ba iga, omosangererekano ochire igaa Nyasae ase engencho y'okoreta amaabera ase enka eye iga, Nyasae oito gwatokunire chinkore chiaito, naye kwarorire ng'a nabana bao tore. Bono oborwaire bwabo ase omogaka, abana baye mbaminyoka mono, abairi na abasani, Nyasae oito obasesenie egekogera barabwo mbakore ensemo yabo. Bono obuya bwao na amabera amange anyare gotigara ase enka eye iga, ne chinkasi tokogenda, otororere amabera oigwe amasabo aito ase obuya bwao na obwa Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Manga settlement, manga settlement, manga settlement. Ning'o Soa imwa. bw'Omonene, ning'o ore ang'e, abanto barigetie kogenda esegi, ning'o origetie arete abamwabo, bache gokonyeka tibacha gosira, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ntobe ensemo yao Monene botambe. Agatogora tari ne dhahabu, rigori ri'amanyinga eriogokumia, Yeso toichoirio oiko mochenu, twatigire bibe naye tore, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ntobe ensemo yao Monene botambe. Mbuya more naende. Igaa igo aba toteneine aa tore chigurubu isato. Aa ekwaya korwa eri ase chachi akoraa ekwaya chaki na omosiriki oito korwa eri batenene gochia na omogaka oye buna abana motenene gochia ekwaya igo buna mwaigwa igo suka gocha motwe suka gocha motwe ekwaya tenena abwo ekwaya tenena abwo baria bande mwatigara nkobachoka ande inwe tigara baria mwatigara aya. Mbuya mono. Aa, ase chaki atenenete esukuru, omwalimu naro headmaster, principal, nabo nkomoa ribaga eri nere akore egasi. Omosangererekano abwo bachire koa abaminto pole nabakwane mbuya more. Ee, bono aiga nesukuru ya Manga Adventist ase Madam Madam Chaki agokora egasi, igo noyomo oito are, ee, na kobua mono abana ntobwate abana bagosoma esukuru eyio ekorokwa Manga Adventist, noo bare aiga, alafu na George nere buna omoibori bw'esukuru obwate abana ororo nere noyomo oito. Igo tokobatebia pole sana. Bono korwa esukuru aria buna bono amatemu agenderete konanga mbacha lakini intwatara gati kabera, igo togoteba ng'a pole sana. Bono korwa esukuru igo yatotoma babere, oyomo nare okorokwa Madam Naomi, naende nere otendete ewelfare y'esukuru. Igo buna togokora korwa iga iga, Madam Chaki nare ewelfare eywo, igo epasa yaye ntwabara ki? Ntwamogocha. Igo twabaganeirie amaya, naende Nyasaye tiga abaremie kegima, egere mokore moirane chigasi chiaino, na kobua mono abana nainwe mosome. Mmesikia? Alafu ne department ende tiga ng'eria ntarakora korwa ase esukuru please. Esukuru eye ere ye yegiadventista, eywo ere Manga, igo Manga abarai mbare iga iga, suka gocha motuga, aba na abalimu, abalimu ba abana aria ase ekanisa ase echaki ya goshiriki esukuru, Okonyerani ne nekanisa. Iga abalimu aba basukire motu, nabwo bakobwaterana naende nabwo abanyene esukuru. Bono ase department ende naende, ase egekundi kende gia Pathfinders, omorai naika iga gwe conference mapema sana mwamorora, intwe tokomokonya, tiga ng'ee omoko omorai onde iga iga, arwe eng'ora yaye erinde tokore mbuya mono. Mbuya more. Chaki, twakwanire chaki moono. Chochi, aba batigaire magega aa nabwo bakoba nere, aba bare magega, gonka oyomo mare goke mare gokwana. Eyio ne welfare ya Evans. Mbuya mono ninche omonyakero ase okong'arinyorera ribaga eri iga. Na intwe twachire aiga buna ewelfare ase echochi na chaki, tokobera nabarabwo. Ewelfare yaito egorokwa Manga Welfare Association. Igo naintwe twaretire eng'ora yaito ase omochie oyo o Kiage ase ogocha koa chochi pole. Ebasha yaito nigo twayete magocha neki abiarete toyeba gochochi. Bono intwe nkogenda tore, Nyasae torabatigere aremie omochie oyo. Mbuya mono. Baria bande moroche bare aiga, oyo narore gokwana, oyomo bwa the leaders ba Manga Station, ase chaki are edirector ya Adventurers, omorai bwe conference ya Nyamira ase Adventurers. Bono nabwo twachire aa, totobwenerete tore iga bono. Mpaka abana aba nabo bare Adventurers, mbare bare Pathfinder, baba Sharon mbaiya, twachire eng'ora mono, na abange tware koba. In our station, eh, in our station ntobwate amatanga ande obomaster guide asirete, buna mware omorai arwe aa, igo gakora ki? Iga agenda. So, ntwache naende gati kabere aa, eki toratiga aa gioka, na oboremu oboria bokorwa ase Nyasaye, intwe nabo torache aa tokore, togende, tiga tosabe ng'a Nyasaye nagenderere koba amo nabarobwo, ase egeka eke. Omorai nare oyo bwa adventurers, oyo bakobwatana na Chaki korwa bweria ekanisa. Na inche nabakwanire naye tore ase amabe. Omonene nere okorua naende nere ogokora ki? Youth youth ewae ogatenena egaikaransa aria tamanyete ng'a toba twarenge atene ango igoro iga. Twakorire omoika twakorire. Tiga naende toire ebirengererio ase ogosaba. Ekero chingaki chi'obokong'u chiasoire, Saitani nere nigo akonyara koba gakorigia ribaga, erinde anyare koba gakopenetrate gosoa ororo. Omonene nigo twakorangeirie, ng'a ekero amang'ana aya araere, Tata Nyasae, onyare banyare koba bagokinia estep gocha asore. Bionsi bikorekana ase eng'encho y'obonene bwao, ekero abageni baito bagendererete gocha, na ekero tokoirana, Twasabire your travelling mercies, naende nigo twakorangeirie ogenderere goikaransa ase enka eye. Bionsi tiga bikorekane buna origetie, na ekiagera twasabire ase erieta richenu ria Yeso Kristo oyore Omobooria oito. Eye Nairobi. Bono mokeyie, mokwana, komoranche oyomo nere ogosaba. Who is on the Lord's side? Who will serve the King? Who will be his helpers for the lives to bring? Who will leave the world's side? Who will face the foe? Who is on the Abanchi b'Omonene abake na abanene nonya tore ase amabe nabakwanie mbuya more mwensi. Bono eye ne etimu ya Nairobi ase omwana bwa omogaka kiage agokora okorokwa Margaret. Twacha goteba pole ase okomosiria tata omino, naende togosaba tiga Nyasaye abae chisemi na obong'aini monyare gotenenia omochie oyo iga bwa omogaka. Ane nekero omogaka amo gose omoibori akonyara koba gakorara, okoyumba yumba ngotoka kore ororo onye ntokomotegemea Omonene. Nigo twatigire omorembe ase omochie oyo iga. Nyasaye abagate. Baria bande twatigaire tiga tonyare koba tokobeka obogima bwaito boronge, egere ng'a getorarare torare tokomotegemea Omonene. Mbuya mono. Tiga tosabe. Tosabe. Mochenu Tata Nyasae twachire ase ore ase chingaki echi iga chia bono chia mogaso, togokoiraneria mbuya mono ekiagera kwabeire omorai, naende mbuya mono ekiagera otoete ekeegwa kia obogima kia bosa totari goakanera kende. Ase omogaka orarire ase omochie oyo, twabekire abana baye amo ne efamiri engima ase amaboko ao, ekero bagotigara onyare koba gokobaa oboremu, naende onyare koba gokobaorokereria. Goika ekero oraine oborwoti bwao eria kabere, ekiagera eke nakwo ogosemeria otoete ekero toraumberane amo nomogaka kiage. Ekero Sabire na kwegena. Amen. Fanya. Abanto b'ase amabe titokwanani mbuya more mwensi. Intwe totwatebire motwaiga twachire korwa yaito gocha ase omochie bw'omogaka kiage, oyio onyare koba gakorara. Tware komoira buna omwaka tata ase engencho omwana oye Margaret, oyo tore komo nere twasomire komo life ya Sago. Igo ase efamilia na omochie bwonsi twagoteba pole. Wacha tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja kwako Baba, tunakushukuru. Sema ni asante kwa sababu ya muda tumekuwa na baba yetu. Tunaomba Bwana uweze kusimama nasi, simama na watoto wa boma hili na pia wachukuu. Bwana, tunaombea majirani wote wa marafiki wenye wamekuja kwa sababu ya kuomboleza kifo chake. Bwana, tunaombea safari njema watakapokuwa wanarudi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Group yani. Nyamira group. Mbuya more mwensi. Oh, Bwana asifiwe. We want to bring our condolences to the Department of Health, where Teresia is one of us. She works at the County Hospital of Nyamira, and we have come here not once, but today we want to bring our very peaceful heart to Mr. Oseko's family, that may God give you strength beyond this day. Amen. Let us pray. Tuamini na tuombe. Tupendaye Mungu wetu, asante na shukrani kwa sababu ya ulinzi wako. Asante Baba kwa sababu ya kumtoa Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Japokuwa sisi tulikuwa wenye dhambi, uliamua kutuokoa wakati ambao tulikuwa msalabani. Tumekusanyika familia ili kuwapa nguvu katika maziko ya baba. Omba ya kwamba rehemu, uwape nguvu, uwape ujasiri na pia uwape tumaini zaidi ya kaburi, na mipango yote itakapokamilika, jina lako litukuzwe. Ndilo ombi letu kupitia jina tukufu la Yesu mwombezi wetu, amen. Chibwango chibwango chibwango. Ntotagete timu ende erwaye kweng'achacha ng'a intwe ntoe ribaga. Mbuya mono omorai abanyakenyoro abana bakorera mono efamiri na abachukuru abatene bosiga iga na efamiri ya Alice. Alice na omwana bwa omogaka marehemu kiaye oywo ore korayana na abatene bosiga iga na abana baye abana baye. Oyo gokwana na Richard Matiang'i iga are isomoke Alice na Alice abwate chinka ibere naire gitare naire mong'oni iga bonsi nigo barwa chinsemo eki chionsi. Abande ba gitare mbarenge goika ase eng'encho ya obokong'u nonya ninka twatamboka amatanga ande arenge oo abande mbacheti twatanekana abande batigara nka abande bati bakari na obokong'u gitare. Iga ege togosaba familia eye mogaka okore matuko aya Nyasaye amaete igo twancherane na intwe nigo tore orogendo chingaki buna echi iga. Igo mbuya mono ase onsi, Nyasaye tiga abasesenie chingaki echio chia obokendu. Abarisi, Nyasaye tiga abakonye, bono abachukuru, obuya bwa Nyasaye bokorekane. Tosabe, Tata Nyasaye, omwanchwa oyore igoro mono, rituko ria rero twachire ase obosio bwao, twakera mbuya mono ase eng'encho egento kia obogima. Ekero yane omogaka kiaye gwaete amatuko akomenya ase ense emetienyi na na amatuko, na ekero okora agatimoka. Bono otigere efamiri yaye magega, abana abachukuru na eamate, na abasani be ching'encho ao ao. Bono chingaki echi obokendu na amariga amange are ase abanto bao, twasabeire Yeso naye oratinye abanto bao buna kwarire chiira. Ase igo twasabeire obuya na omorembe okorwa asore, ekero emeroberi yagansete ekero akararete na goika rituko ria rero ekero emeroberi yabe ekoera rituko ria omoerio. Tiga obuya bwabo bokorekane, oremie abanto baye, oreme na bonsi, twasabeire tore nokwegena goetera ase erieta Yeso omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono chigurubu nchiraera, Nyamira group yacha? Good. Basi bono Gachuba ntararora, Gachuba. Mwaigure nanyerangeiri. Sengera team. Sengera, sengera, sengera. Genda bwango, genda bwango, genda bwango, moranche save time. Asokwegena twayerora tata nigo atoganyete gotoroseria obomenyo in the sweet by and by we shall meet on the beautiful shore in the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika in the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore in the sweet To our bountiful Father above, we will offer tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. Abanchu bamonene mbuya more rogoro na maate tosabe tata omochenu omotongi igoro na nse twakoiraniri buya ase emambia engiya goetera ase chinguru chia ogwatwariganiri korwa ase chingongo ao ao twachire korwa pore ya bene gocha ase enka eye twasabire ekero tochi gocha togokora omosangererekano totigare ense ya oborai bwao ande onsi ase tokogenda togende amo naye amaka ime ya Yeso Kristo omobori oito. Ishimwe magisi yonsi pi. Enero egwera. Kenyambi, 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 Kenyambi team. Abumbara. Genda bwango, genda bwango muranche. Chitimu echio ntari gochiassume ekiagera na abana bakaro, tiko omwana oyomo onde totiga oyonde. Tigango, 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 to, to, tosabe. Abanyamira twatebire mbuya mono ase ogotwarigania intwe twarure bomachoge ase akoro kusengera ase omwana bwa enka eye iga okoroku Margaret abwate enka yaye intwe na abamachoge twachira igo rende naintwe twatebire pore enene ase omogaka tata biara oywo abeire ogokora orogendo rwaye korwa ase oboiko bwa ense twamanyire ng'a ekero atimogete Nyasaye oria omotongete noarenge namanyete buna ararete na efamiri yaye atigire omong'ina na abana na abachukuru na amate engima tiga Nyasaye arete oboremu ase enka eye iga na amaseseni agenderere igo twereneire mbuya mono tiango tokore ogosaba bono omochenu tata Nyasaye oito ore igoro mono omwana na omoika omochenu twachire ase obosu bwao ase rituko eri ria rero mbuya mono ase ekeugu kia obogima gwatoeire aba twaikire aiga naende obo twaikire aiga ase eng'encho ya enyangi ya omoerio ya omogaka tata biara obeire ogotumoka iga ekero atimogete twamanyire kwanachete ekina amo nere bono omonene twasabire efamiri yaye oyagate onye oboremu naende ogenderere koyesira na koyea amasesenia bono enyangi yaye ekero egenderete twasabire onyare koba omonyakerogo na bionsi na bionsi ebigenderete okorekana goika rituko eri riarire erieta riao rimokereri igoro twasabire ase erieta ria omwana wa Yesu Kristo omotoria oito amina. Chagosira ogokonyano kwao nobuya bonsi ogokonyano kwao Kenyambi, Kenyambi, Kenyambi. Omonene botambe. Agatogora Ene esukuru ya Kinyambi na abasani bande ntware kobaa esukuru engima lakini ntobwate ecommittee ya executive na abarimu bake esauri amatemu nagendererete twache esauri ya ominto chen igo twabaire ng'ora twabeire aa twabeire aa chintunda isato ntwachete aa ntwaenga omusabara nabo tware gosaba ng'a Nyasaye tiga aremie enka ya omogaka kiage na abana ba kiage mbuya mono ase okoroberia ama amasisi amaya atata omino. Tiga toire ribaga tusabe twabasabeire amaya ayande ntokore buna emeroberi yaito ekoba aria ase esukuru. Motongi omobori Tata oito ore igoro, etwachire ase obosio bwao koiraneria mbuya mono ase amaya onde totokorera. Mbuya mono ekiagera emeroberi yonsi ye rituko eri iga, ase eng'encho ya omogaka oraire, etwasabire Nyasae obuya bwao bwandire korekana. Remia abana baye, eamate, na abasani bonsi, na emeroberi yonsi twayetigire ase amaboko ao kore ogwancha kwao rituko rigima, ekiagera twasabire na kwegena ase obuya na amabera a Kristo oyore Omobori oito. Rangenyo, rangenyo, rangenyo mobariri, rangenyo mobariri. Mwacha bwango, mwacha bwango. Omosasai bwatie nekerenyo tokorere chitimu echi abwo. Mwacha bwango, mwacha bwango. By the grand redemption, by the grace divine, we are on the Lord's side. By the grace divine, we are on the Lord's side. Savior, we are thine. Nomogaka bimane nabagaka bande abakuru. Atorore, oyoraye gonde yeroti, sea se vendera twatenenire, na otora uere na omorembe, ogokonyano kwao no uyabonsi, ogokonyano kwao no uyabonsi. Tobense moya omonene otambe, ogokonyano kwao no uyabonsi, ogokonyano kwao no uyabonsi. Tobense moya omonene otambe. Amen. Tosabe, Omotongi Tata Nyasae oyore igoro mono, twachire ase obosio bwao Omonene tokoiranera ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao na oborendi bwao. Mbuya mono ase eng'encho gwatorentire ase enka eye ya abana b'omogaka kiage, na intwe Omonene twachire koba kirori ase omoyega oye bw'omoerio, twatigire omorembe na obwanchani ase enka eye obarende kera oyomo, Ekero tokorwa aa tokoirana, otoe amaabera y'epaara. Twasabire ase erieta ria Yeso Kristo ore Omotoori oito. Komenta nayio Omonene ase erieta ria Tata na eri'Omwana na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Nyasae Tata omuya, omogaka Johnson otiekire korara ase egati yaito, monyamaabera aye nomanyete abwo ase atimogete Purigatori onyare komosesenia, na kegima mono omorae abe omotagatifu bw'abatagatifu bao. Rirorio ri'enka eye iga Tata Nyasae atigaire, gekorera gekweumia, Monyamaabera amange chintakana na ababuraka abao, Omochenu Tata Nyasae obe gokobaagata, naende tomanye ng'a eye nenchera eyemo y'ogosoa oboruoti bwao bwa kare na kare. Otwasabire aya onsi togokwegena goetera ase erieta ria Kristo oyore Omonguru oito, ase erieta ria Tata na eri'Omwana na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Omosasa. Kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Usimdharau maskini wewe. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha kuliko fedha. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Heshima na Ah, asante so twaribaga aba batenenera ase omwana omokogoti bwenke yarogoro godorika aige bare abaise n'abang'ina chikamati chiaye na bakamura mwana muraba mwawonsi bono ebarura ase akorokwa machoge bomba base akorokwa musasa naende nabaraiga ekanisa noere ime nabarisia bakorisia omwana oyo Dorika nobaraiga ase eng'encho eywo twarore chinsa morisi omonene inche koranja tokore ogosaba tokonye chingaki tubeke ebirengererio ase ogosaba mbuya mono mbuya mono tata nyasaye oyo ore omotoria oito mbuya mono ase eng'encho gwatusangerereiri gwaturuseria ase chinsemo inya chiense abange baito mbabwatie emebere emiya abande mbuya bare etogosaba emeroberi ya omogaka oyo kegendererete naye gwachagete buna omonyakerogo naye ora buna omonyakerogo naende ekoera kora omonyakerogo korairania abaminto tiga bagende rire rire rirabu tutari gochika gose gokobeterera inse ya oborai bwa omwana yeso kristo oyo ore omotoria oyo nakwana ninche ekorera bono yenka Mbuya mono kora. Basi timu ya omoeri na ekerenyo ekerenyo heshima nayo ni uzima. Eh, twese twagoteba pora ase enkeye twe twarure ekerenyo pora ase abanto ba enkeye mochie omogima ase oika intwe na abasani ba madam korwa ekerenyo abaminto ruguru na maate na abakwani no turase obokongo ng'a mbuya more mbuya more naende tiga tobake yesu egekogera nere otoire obo obomoyo obo ntori abaya kobwa abararire twegene tusabe omuya tata naende omochenu mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ekeu kia obogima mbuya mono ase eng'encho twaikire chinsa echi chia bene naende togokwiraneria ng'a mbuya mono etakoera yesu nanya abaminto bare na obokendu obore obonene twegenie na gosemeria ng'a naye okoreta oboremo bwabo bwa bene naende twegenie na twasemeria ng'a yesu naye okoreta oboremu onde taiyo nonya noyomo egekogera ntu twamanyire ntu mwanya bantu togokora ayara amaya ayara amabe etwasabire otwabire yesu rora abaminto bono abaikire korara tata bwa echinguru obentere bemambi na emogoroba etwegenie na gosemeria ng'a bonsi twabekire ase amoka onsi ya amabera na ya yesu kristo yoro omotori oito amen mbuya mono chikuru bwechi mwakorire buya naende abana aba nabo narora mwagata korwa moino igo bono nari mo mokorete abana igo bono bakabirwe ah ntigango oh chief you are around welcome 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 ogeto Eh, nabokwanire mbuya more bono ase eng'encho eyo abande tore buna mbwangake twagania koraa oyomo obo ribaga eria kwane eh, tochi gokwana igoro ya the former provincial administration bwana assistant chief later O address abanto then you introduce eh, the rest. Eh, I'm told you that we have MCA nare igaa twagania ekero togoika siasa siasa ntotageti ng'a ng'a nyarebe nkondu nere kisiasa hapana. Twaikire estage bono togotebiwa ng'a totebinge egento gwakorire gese ogenda county assembly, parliament etc. Tari chisegi gati iga iga for their own benefit ntobwate obokong'u igaa amache bwa amang'ina. Oyo ere nabo atenenire ne ribaga eri riaye. Please pastor, pastor Nyakego momaete ase agoikaransa ande okoraria nomobasito oito bwe union. Bono naende nkogenda are ase omoiri akwete igoro aria, tinkomoa ribaga rende ere asoke. Abaminto, mwachire ase okorua omogomba ase omochie oyo iga bw'omwaka kiage oyio ore obwonderi, nabakwanirie mbuya more? Eh, igo nkorokwa Pastor Richard Nyakego, seito nsaagaria moni moino, lakini rende omogaka oyo orarire, nomogaka onyanchete. Omanyete abanto mbare ekero nonya ekero agogokwania ogokwania gwoka goisaneka ng'a oyo nabandoche. Omogaka onyanchete buya, naende momanyi. Yaani akondangerigwa naye ng'a oria asoa mpaka ime. Igoro ekero naigwete ng'a orare manyuma into ntabete manyuma aiche aiga, nabo yambetereria narora ng'a nonye ere egento egekong'u nkomonyoka ande ng'ete ororo iga ntebe abo ebanisi ng'a pole. Ebanisi mbano oigwete. Igo nabo ki nachera ng'a tiga mbatebi ng'a pole na abana bamino bonsi ng'a pole ase okorara kw'omwaka oyo. Nyasaye tiga abaremie naende abae oboremu bokorwa asare. Biblia ngoteba ere ase egetabu kia Yohana ikomi na isano emifungu kumi thelathini na tatu ng'a ase ense namonyore emechando, lakini remia chinkoro, ekiagera nayebuire ense. Amina. Ase okobua kwa Yeso ense, bono gotogoetona tonyore emechando, tiga toremie chinkoro. Igo nabaganeirie amaya, Nyasae tiga abaremie, naende abae chinguru na ogosemerigwa korwa asare ase chinchera chionsi. Tosabe, kiara nkogenda ande buna nimwaigwa. Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho y'obuya na amabera na obwanchani bionsi bikororekana ase tore, baria tore moyo twanyorire ribaga goeta ase enka eye ase engencho y'ogotenena nabaminto, abana b'omogaka kiage onderi, oyio orarire korwa ase oboiko bw'ense, Batigaire, bana na abachokoro bairi barure chinsemo chionsi, twasabire, otoinyore gotwachire iga ng'a ase ense ngoeta tore, tweariganie ase obogima obuya bogocha, ekiagera aya iga naete na bionsi, korende ring'ana riao nario ritaete. Ariganie ebirengererio biaito, obuya bwao botoisane ase chinchera chionsi, na omosangererekano oyo ore buya, na abanto bakorwa kera oyomo morae aike ase enkaru buya, Gokobua mono toinyori ng'a ase ense ngoeta tore, tweariganie ase obogima obuya bogocha ase amaabera a Kristo Yeso Omonene oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono Morisi. Eh, pole ase interruption. Igo nare gokwana ng'a twaikire ense bono ase tore, totagete gotebi ntotagete totebigwe ng'a ninche nkore eke, ninche nkore eke. Amache nanga twabekeirwe iga, anga bono nonya nomogaka kiage nanyorete amache akorwa gose ne county government of Nyamira, taiyo. Ngokwana moigwete igo? Nkwane gose tinkwana? Bono totagete ntoche tokwane amange, onye MCA ere igaa, a member of parliament, woman rep, totebie ase engaki eye kwabeire asore Omwaka oyomo, ebere, nki gwakorire? Nki gwatokoreire na totebe ng'a ntobwate abarai? Onye kende tikeiyo, na kende nkeiyo, nabo gose tari bo? Bono eki nakio totagete, lakini chisegi chirochio totige. Onye onde okorire amagoso, chisegi totige. Igo ng'a nogoteba ng'a gwakorire bobe, Totigere abwo, 2027 teiyo? Nero gose teiyo? Bono nare kogeroka MCA atotebie egiakorire, tari ekiagochia gokora. Onye tari bo, abakuani onye obwate erongori atotigere aikaranse. Nabo gose tari bo? Momoe ribaga. Karibu. Mbuya mono Ogeto, mbuya mono abana abaeruoti mbuya more. Torasorogendo kogenda igoro, omenyo Kotambe timo timo mwate mwate batimori kogenda igoro haleluya namwaigure marieta natutikorokwa nyameino aninka my classmate Nara Alice was my classmate na twagabeire na his uncle the late Richard miaka eri ya kare so efamily ya omogaka kiage no twagachire twari amanyabwari kire tuli high school so naungana na wengine kuleta pole zetu na rambirambi so mugaka tata gotimoka safari yahe naho yaikerete iga abairi n'abasani eta abange barure korwa Kisii County bomachoge karibu nao niga nimbwate abamachoge abange abakione mbara abaochi mbara abamba bambara iga bono ngamore mokonyora mwaireru nao mogonte mbarokia ase mokorara gochi ase ase mokoragera nimbwate amatanga naende abwo pastor agochirogoro ninka abo mame moino matanga nare moino aye society onsi aye na yaito rende nacha koreresia classmate kiane na abande nenka ah, na abairi naende na abasani onsi aye na amaya igo mbore twareta ogeto mbuya gwakwanire eh, aa noebwate naye akamochando gake igo number one asa turaigora akare iko sida number two omonto okorika abanto ecounty ori mwayo iga nabegete korwa na otararika tombori mobori musuba mukama muromino bana gose mukamng'ano eh epara epara nero ngocha eyo omoerio epara ekorwa bwone siku nyuma echa amatierio esoke nyamokono roche eta mata nche mbatogori ebita nabu nari nabatogoreti mokarang'anga naende ngocha nde mbitogore bono namonga riori tingoteti eh bono riori egende esoke gesima ng'umbu epolytechnic eyio nere epara mbwate program eyende nakorire epara ere nyaboreire gweta aria eyende nere nyamoteneneri aria eyende nere ritongo ekogenda gochia karantini eyende nere masobeti gotira gochia rogoro eyende nere kwanza gesima mambie gesima egende getare igoro echisoka omoyo egende nyabuya igoro ebirasi bia ICT naragachire ibere bitato nabibwate gete chinyagitari nabo chibwate pore challenge ya mariogo kwenya gotema tore oroche twasoete aria covid nere eywo economy ilikuwa mbaya kidogo kidogo mpaka lero moigwete na chance egoteba serikali iko hali mbaya naende togotebia omone mbuya mono totachiete esegi gocha koba yare natire omogakorire ira otebete yaya tiga tokoreke torete amani so amani eywo kegonya gocha naende chibesa twabegete ebudget naende mwaroche echansi yakanire naende chiairanire inse ase na amasomo ore ogete eh igo rende ekero ore patient ebinto birabi ng'icha na eserikali kebwate ebesa ebinto birabi nimaete gosukuma ebesa erambore lakini ekero nimaete kwega ebesa nimaete kwega amagenderero igo rende tokoiraneria amang'ana mbuya mono na togosoka iga ntwarenge na omoheshimiwa onde nere orenge ase emburi eria yaera nere tiga abakwane iga naende amaswali ogete nanya gokorora ekero tokora public participation nonya na erituko erimo amagoso aya naye agokwasa number one eh gocha oche public participation otebe ng'iti gete gokorwa naende mbari gocha nigonya korima amamani igo lakini rende gosuka tore. Nainche ng'anchera ase enchera ya obokanya kwa obonene, nainche nkwanie abasani bonsi bacha kwa efamiri yabo kiage omorembe na obwanchani, engaki eye babwate obokendu, mbakwane mwensi ng'a bwakire buya, mbuya more naende, inche ase amarieta na esina nyamoita mokwa, seito ninsa nyamakorote esukuru, nakarenge omo MCA, oria okabeire ekerambauti, rero noo ngokora obisi ya omogavana Nyaribo. Na inche narente eng'ora yane ase ense ya efamiri ya kiage, Aba nabanto baminto, ntebe ng'a obwanchani bwa tata bobe ororo, na efamiri engare, ekiagera tasireti buna mosae natigete abana, tobasabere abararere buya, omorembe o tata otigare, baenderere koorokia obwanchani obo. Na inche ntebe ng'a engaki eye abasae baminto baimokire, bakurire twachakire korora amagenderero make, Twakwanire neriogi riaito riaigwegwe goikera iga. Tosabe omorembe ntonsari ense yaito ya Kenya, tosabe omorembe ntonsari chipara konyora twakorire ase ecounty yaito ya Nyamira, abarai baito ekero mokona koruta eriogi iga mbaigwete, barekebishe, tokore egasi ase oboamo, engaki neche eike naende tobaborie amaswali ng'a keria gwatotebeti ngwakorete. So tiga tosabe omorembe o Tata otigare, nainwe ekero mokogenda, mogende nobuya bwa Tata mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Aka ombori, ngwasometi Alice? Eh, tomanyeti nomanya abana bao osometi. Aye namaswali a baadaye. Mbuya mono. Gose chibesa chie chibasari chiasoire chisukuru. Abana mbare bamiseti bake igo, naki nachia koraboke nachia korabwati bono mambia, kera omwana anyore. Igo chipara nchire motwe, amariogo bono ntwabegete chibesa ebudget tokogora ebirakita, bono ntorochi koa omonto atokorere egasi contractor, na ebirakita tokogora, twekorere egasi, buna etamu eria entang'ani mwang'ete, twabwate ebirakita bia eserekari ya Nairobi, bigatokonya sana, twanyora twogorire ebirakita. Egasi nabo egosuka. Igo monya gotosabera omorembe obe, na economy improve, mosara tindari o June na May. Nyasae abaseni. Ero erongori nere aya, abana aba baminto baroserigwe echae chiringi chilifu ibere na mia tano nchire igaa, abamura baria bare aria, eh, ogisangi one bono arache aende atanyweti mache. Mbuya mono, mbuya mono mwalimu one. Ataragenda, ataragenda. Nabo narigereria, oyo nomwana nasomia nyakongo esekeneri form one to form four. Naende okwanire buya, moigwete takwaneti buya? Tatemeti? Lakini rende, ekero agoteba ng'a chipara chiregereigwe, omanyete ekero survey yaetete yatebete ng'a feet, feet sita. Togwansa kopanua Richiiko ritabekiri, moche mobeke richiiko egere compensation ebe oo. Indoche ng'a narigereretie motwe, lakini ntomorigereretie. Nomuya ko ntomorigereretie. Mbuya mono nabo ogoikaransa. Eki nekiaye. Okay, ase eng'encho arenge bwango, tiga ngondangerie oyomo ase obwango ekiagera tokogenda koringana buna ere. Esolisitors General natoma erongori yaye iga iga bwana Shadrack, oyio orenge omochumba oito, so ere representative, nabo agocha akwane, nachia komoboria ng'a naki ng'a ng'a ribaga. Bono John Rasugu monayo, timaeti buna acha very fast, atebe buna atomwa, aikaranse. Thank you. Ee, goikaransa mbuya mono omwalimu one. Bwakire rogoro na maate iga. Inche ase moigwe amarieta na omwana omonayo John Monayo igaa omwalimu. Ekero nakwana na omosolicitor general this morning ekero ankwania, namotebia ng'a ntobwate amatanga seita bwa mwabo kiaga omogaka. Nanyora tamomanyeti. Nanyora namanyete omogambi bw'onwo ng'a momanyi, nakomanyete, omogambi omwenga, omogambi nyambane, na abande. Otebire pore ase omochie oyo bwonsi ng'a bwakire naende pore. Solicitor General, oyokabeire omobunge oito, omwanchwa Shadrack Mose, otomire erongori yaye pore yaye y'esiringi chilifu isato. Mbuya mono sana karatenena. Oyo nere nomwana onde nasomia Nyakongo form one to form four, moroche tinakorete egasi? Bono ndasaba gento inche monkong'a? Ee bono aye genda oikaranse mbuya mono. Okay, abande omogambi baadaye ribaga riao special. Thank you. Aya, bono nyuma yokorwa ase chitimu echio ne chigurupu echio, Igo togocha iga iga ase abang'ina rome kiage, abang'ina rome kiage. Igo onde ore agwo, tafadhali suka bosio. Abang'ina rome kiage. Onye mbaiyo. Tochiche abakoyoye kiage. Abakoyoye kiage otaete bache iga, gose iga iga. Korwa ase eh, ase anywomete, mama oyo osirire Esther Bosibori, nabo igo korwa ase eh, basubati bamwabo kiage bachiete. Chianti chiane ase chichi ase chichiete. Abwo nabo totagete iga iga bare abakoyoye kiage. Eh, ntoreba nabo bonsi pi nto ntoreba onde tagete ogotuma. Kuliko fedha na dhahabu, Biblia yafundisha tajiri na umaskini hukutana pamoja wote. Eh, mbuya mono ase ribaga, konya twakumire ng'a igo mwatweba bono ng'aki yaba iga. Eh, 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 twanchire twanchire, mbuya mono. Bono ntarakwana kende rende abaminto, Aya monene, okong'a ribaga twacheire iga abang'ina mbarabwo aba- Okay. Eh, eh. Aba- Mokoyoye abakoyoye ekiaga enchwango, basubati baria baminto, chwango gocha. There's a place that called heaven. Mwae mwaira mogotwori ng'ai agenda? Paradise for everyone who Morete gocha nere ogokwana ege- nere ogokwana rende atoigorere. We will sing the wondrous love of Jesus. Bono abaria baria batwacha koruka inwe more ba makoyo ekiagera mwa amore abanto abao abang'ina baito twa twacha komo kai baminto. Onye ndirinche nabwate chimbaba anga nairuka ing'iko mochoria babeli jambarole babe no kumbarole amo nabandi bamenye taroro dore no mogoko Kebakona gocha iga bono tiga nkwane eh, nimbae ri- nimbae ribaga bagokwana asabe ribaga nabo toraigwe amabaga tatwane eh, ntarakwana kende gose ntarakwana eh, igoro yo ya abaigu bane inche nkoruku temu temu oyo noyo mwabe Esther Esther otaiyo temu oyo iga akorwa Esther nyuma mara gatato igo igo nkobatebia rende buna estory ere buna nabatebia igo. Egento kende nare goteba eh, mokoyo one oyo inche namenyete oo, buna atogigwe na ekeene atogigwe, ekeene kia amang'ana nabo atogigwe igo, chisemi nanchete, naende tabwate mang'ana ande. Ase obweng'e tiga ntebe ngokwana ng'aki, abaigwa bane, Evans, naye Omonene aa. Nabake nagwakeire mbuya mono Evans ekiagera eng'encho abana baye bamino batigetwe, narorire buya sana buna abana abwo babekire, naende chigurubu chionsi buna chiacha. Ngoetera ase omwana oyo oye, omwana oyo okorokwa omoigwane Evans. Naende nabakeire mbuya mono ekiagera mwaigwerete omogaka buna agoteba. Naende Nyasae nabasesenie, ndoche nabasesenetie ekiagera ndoche ase mochiete, momanyete Nyasae, naende amasikani naro. Igo inche nare kobasabera amaya ng'aki, omo omoundo oyio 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 oyio. Mogenderere eh. Oyobwate omwana isiko rera omwana oo tasoa ase akong'u, buna omosibidi atebire iga. Omosibidi oyo babwate egasi enkong'u na abana baino, abagambi aba nabaina baino. Paulo agotebia Timoti, agotebia Tito, tari Timo, agotebia Tito isato eyemo, Tito bakurere bakore ki? Basike abare nokobua. Finally, ntagete korenda ase efamiri eye, omogaka o kiage okorire egasi eye ere engiya. Buna Timotheo ya kabere isano ibere isano isato gochia abwo egoteba, Okorire ki eke? Orogendo. Inki aganya agokorerwa? Okobekerwa egutwa ya ki? Y'amaya oganyete rituko riria Yeso Kristo akoiranigwe. Toigwanaine, toigwanaine. Nintigareti ribaga ri- ri- ri'amana, tobwate omodisi ore iga. I think he just- just- Kwani Kama ikugiza. Kamwana kale. Very hard. Yaani leo photographer ameteseka hadi kushinda. Bana brief. Huyu Mtoto bana nitampiga kofi. Mtoto, kuja. Enda kwa mami uketi huko. Enda kwa mami. Enda ukae kwa mami. Ee yakwani kirakoria ensemo yane natebirie amatiria iga Nyasaye abarende atare nabarabwo amatuko onsi naende mbuya ase eng'encho okobwatesia omogaka Omogaka obeire esira engiya ase omochie oyo iga. Nare gochacha kwana iga naigure ng'a omodisi one nare iga iga, our DCC sir, it is high time that I welcome you, you eulogize with the family. Timanyeti gose no but welcome sir. Thank you sir. Mogambi mbuya mono eh, ritang'ani asa abakoyo one inche naende na omoko gocha omochie oyo tari ting'icheti buna omo district chief ekiagera nasinywe ng'a inche kware korangeria gose na oyo gose inaa. Evans mokoyo one na George na abana bamino bonsi na abanto b'ekenyoro eke na baria mwarwa seito bomachoge naigwe abande korwa Sengera, naigwe naende abande korwa omosasa aria ase narwa, mbuya more. Nabo togokwanania omanyete nabo tore amabe, ekiagera ekero omonto norogendo are, na intwe ntogendererete esabari buna omogaka oyo akorire eyaye. Naigwa Evans omonto oyomo nakwana ng'a inwe bono mori ntakana mwabiokire. Lakini inche ekero nkorigereria nabo nkomanya ng'a ekero omonto asiririe omoibori oyio obeire ntakana, naba omogotu. Ekiagera monto taiyo okoba omonene goetania omoibori. Lakini rende obuya mbori ng'aki omore chintakana chibiogete. So mokoyone rende aye bono kwaeirwe obogambi bw'enka, obwate abana bamino okoboko, motare buya buna omogaka abataria, egere abachokoro baye bache komanya enka yabo ng'a njabwate abagambi. Igo nigo bakobatebia erieta igo nkorokwa Kodek, Makori igo onde oyo omose, omwana oria Dorika bw'omochie oyo omokogoti iga are seito, iga are omokogoti naende seito akare omokogoti. So ere bono mbuya are, inche omonene omwabo. Mong'anchere nkwane egento ekemo, omogambi nare aiga omoosibidi okwana, mbuya gwakora gwakwana amang'ana aria gwakwana omanyete igoro ya abatami, inche natenenere abatami bono. Nabe commissioner ya refugee, naende ekero nkorigereria ense yaito ase yaikire. Enchera abana aba bakare korokwa Gen Z, onye morama ong'abere, inche ting'icheti kobarama, na inche nise Gen Z, nimbwate abane naende bakomboria amaswali amakong'u nyomba, lakini egento ekemo intwe tu baria tore abaibori, totebie abana baito, ekero bakogenda egento keria gekororo ng'a protest, bagende bamanyete ng'a mbabasa kogenda baetanie basarie ense, egere twenyore togotama. Natenenera abanto batamete korwa chinse chinyinge, engaki eyemo omowaziri bw'ense ya Burundi bw'obore bw'oborendi bwa bwa nka bw'ense ya Burundi agacha Kenya, ache koyia abanto babo. Nkamoira baka ekambi ekare Turkana ekorokwa Kakuma. Ngochia korangeria Ababurundi ng'a inchuo morore omowaziri oino, bakaanga. Nkaebereria rende ng'aki ndigerie nonye mbatato iga bamotebie nki baenga gocha. Abwo bachete bakamosomera buna omwana omosinini bakamotebia naye genda seino, intwe tore aa, onye gotagete Toche Burundi ntoigocha. Gachia otwane na abasongo batwanchere togende sobo. Bono inche buna amenyete Nairobi inchi korigereria inkumi ng'a enka nere engiya kobua eyao. Ekiagera nonye inche buna nde Nairobi ngoika nde naigwe ng'a egento eke nkokora getare koera ng'ende seito inchi kobera oo. Bono naende omonto agotebia orwa aa, ekenyoro eke ng'aki mwakeroka? Nyagiakumu, agotebia orwa aa, ogende Boganda ochie komenya oo. Toikogenda eke gekorokwa motagara moina, aye bono okorokia bogiakumu ogende Boganda. Igo naende nekero kwaba ne ebahati gotara esabari eyio korwa mpaka Boganda nomanyete nonye direction enchera ekogenda Boganda nomanyete? Gose Tanzania nomanyete togotara tara iga onyore gwasokire gose Boganda. Bono ekero gwaikire oo tobwati enyomba, tomanyeti nonye na abana bao ase bachiete, onye kore omwana tomanyeti ase omoibori oo akare. So Abana baria baito mokorokwa Gen Z, mogotoka ekenyoro eke na binyoro binde, kamoranche esheria y'ense eye yaito neri ng'aki epresident eye egochorwa yagamba emiaka etano omanya korwa oo. Iga ararue ogati kabere aa onye okure gose orwarire oikire ekewango atatogambere. Ebi bibere mbire aba so tiga tobe abatoereru chinse chionsi nabo chibwate obokong'u, egere ntosarie ense yaito tochie konyara gwe twatamire. Naro ayio oka igo, naende rende ng'irorere ng'a motware amaisugusu, omogaka obarendire narigereria narora ng'a rachete ense eye 1937, 1933, 1933 nkare tinkagereti ng'a monto onde nara naende okomocherera. Namenyete buya igo, na inwe abande momenye nobotoereru obwo abwate, ekero nario toraikie emiaka buna eyio yaye. Mbuya mono sana omogambi. Tiga ng'ire ribaga eri iga, ndetse oyominto ande ekiongosi, ande omonene oito Justice, Justus Justice Momanyi Onwong'a. Karibu mkubwa, omboleza pamoja na wanakijiji. Thank you sir. Nabakwe naende mbuya more iga? Eh, nakwana mambia, lakini naende bono egento kiabe ekiya, mokoyo omwaka oyo tata nyagosira temwocha. Iga ng'inyore ng'aine, ng'a nonyorete ntware ekerasi komoria amoni, namotebia ee bono. Lakini rwande obuya mbori ng'a nabo ndoche buna arenge omokari buya, aa bono obeire omonene, abwate omobere omuya. Baminto, egento ekenene nabo abagambi abande batebire, omorembe, omorembe, omorembe. Commissioner mbuya tata gokwana ebinto ebi motamanye ase chisegi chiansire omo ere ebikone. Inakore buna bondo Rwanda Genocide Court, abanto bogoitwa ng'a because ore egesaku gete neke. Abanto bagakwa ng'a emilioni eyemo nerorera. Abasaidi bagocha omonto ansa korera. Toigwanane igo? Tosabe ntonyora gento buna keria. Ekende, amang'ana ekegara, ekagara mokeroche. Igo nkorenga onye narenge ekegara, anga rero gondokire ebirecha. Ee, inabere igo. Igo amang'ana ekegara tari amaya, lakini gwakari koribwo, aye riera mwao kore igo tiga ekwerende. Ee, abana aba tobwate ebigori ebisinini bakiine buya iga, naende bono nomorembe, Nyasae abasesenie. Mbuya mono sana. Mbakwaneti buya abarai aba? Sika abarai. Tosikane Nyasae oyio. Abanene. Asante sana administration ase obosemi mwabere mokorwa na omosangerekano igo nkobairaneria mbuya mono ekiagera motegererete ngokora tore. Mwategereire buya ekworokia amasikani mwabwate ase omogaka kiage naende genderera chidageka chinke chikobwatia ekiagera ntoganyete pastor atobeke ase amasabo Kera oyomo egere tokoruga aiga, torue na miparaka ya Mungu. Omwana ore gosoma eyorochi, it is your turn now, please come. Elija mbarore, babe nokumbarore, amo nabande bamenyete aroro. Abaminto nkobakwani mbuya more. Nonya tore ase amakong'u karibu, ngochia gosoma eulogy ya sokoro oyo orarire. Early life Johnson Kiage was born in 19 in 1933 in Riakumba village, Nyakongo sub-location, Gesima location. He was the firstborn to the late Onderi Onwong'a and Nyang'ara Nyamasege, the third wife of the of his late father. Education He started his education at Motagara Primary School, joined Sironga and lastly Sengera. He did his cape, but discontinued to take care of his younger brothers and sisters after the demise of his mother. Occupation He was a devoted businessman and a hard-working farmer, where he grew pyrethrum, tea, and dairy farming, marriage, and family life. The late Johnson Kiage got married to his beloved wife Esther Bosibori and were blessed with 12 children, namely late Beatrice, Mary, Oseko, Grace, Alice, Kalen, Jane, Helen, Margaret, George, Roslyn, and Dorca. He was he was the son-in-law to the late Kiage Omboga and the late Peres Moige, and brother to the late Clem, ah, sorry, the late David Rioba Mwebi, brother-in-law to Mongina, Yunuke Ateka, Nyaboke, Tem, Jane, Helen, Clement, step-brother to Mboga, the late Onunga, the late Ombui, late Ayera, late Zakaria, late Obiero, late Ogeto, late Oseko, late Richard. His stepsisters include Nyang'ara, Nyanchama, Mora, the late Kerubo, late Morangi, late Tabitha, and late Jelia. He was a father to 12 grandchildren, namely Onderi, Jane, Victor, Eric, Ogeto, Bosibori, Anita, Wine, James, Mora, Job, Tricia, Jabez, Esther, Moses, Eunice, Michael, Matenyo, Paul, Beatrice, Sharon, Kiage, Jaden, Joshua, Job, Kevin, Onguti, and Marube. Great grandfather to nine great grandchildren, namely Masese, Cedron, Michael, Vidal, Dwayne, Liam, Amalia, Glorious, and Davin, Divana. Christian life. He was a God fearing man, Seventh day Adventist Christian fellow. Sickness. The late Johnson Kiage lived a healthy life until 2015 when he was diagnosed with high blood pressure, which was well managed with his daily medication till 23rd 6 2024 When his pressure came down and was taken to Kisii Teaching and Referral Hospital. He was admitted in ICU where he stayed till his demise on 10th July 2024. Rest in peace, Grandpa. Ingochi koyosoma ase ekegusii. Obogima bwo obwana. Johnson Kiage aiboretwe omwaka bwe chiribu eribu eyemo mia tisa sarasini na tatu ase ekenyoro kia Riakumba, Nyakongo sub-location, Gesima location. Ase arenge omwana omotangi bw'Onderi Onuong'a na Nyang'ara Nyamasege. Ogosoma kwaye. Achagete amasomo aye ase esukuru ya oborose ya Motagara, korwa abwo agasoa esukuru ya Sironga, agakorera esukuru ya Sengera. Agatigera abwo ekero akorete amatemo aya CAP, agachikorera abana bamwabo after mama omwabo ararete. Occupation. Emeremo are gokora. Sokoro arenge omoremi naende omonyabiashara oyio ore korema echae, ekahawa na agatuga agakora oboremi bwa dairy farming. Okonyuoma kwaye na obogima bwe familia. Nyagosira Johnson Kiage amonyuomete omwanchi oye Esther Bosibori, abwo basesenetigwe na abana ikomi na babere. Abwo bare late Beatrice, Mary, Oseko, Grace, Alice, Karen, Jane, Helen, Margaret, George, Roslyn and Dorca. Arenge omwana onyagosira Kiagomboga na Peris Moige na arenge momura omwabo David Rioba Mwebi. Arenge mokoyoye abakoyoye mong'ina Yunuke Ateka Nyaboke Tem Jane Helen Clement. Step brother to Mboga Nyagosira Onuonga Nyagosira Ombui Nyagosira Yera Nyagosira Zakaria Nyagosira Obiero Nyagosira Ogeto Nyagosira Oseko na Nyagosira Richard. Baisike bamwabo Nyang'ara Nyanchama Mora na Nyagosira Kerubo Nyagosira Morangi Nyagosira Tabita na Nyagosira Jeria. Asese negotigwa na abachokoro emerongo ebere na nane. Abo bare Onderi Jane Victor Eric Ogeto Bosibori Anita Wine James Mora Job Tricia Jabez Esther Moses Eunice Michael Mateo Paul Beatrice Sharon Kiage Jaden Joshua Job Kevin Ong'uti na Marube. Abachoko nasesenetigu na abachokororia kianda. Abo bare Masese Cedron Michael Vidal Dwayne Liam Amalia Glorious Divan. Obogima bwaye bw'obokristo sokoro amwanchete Nyasaye naende agachire ekanisa ya Seventh Day Adventist. Okorwara kwaye. Omogaka Johnson Kiage nabete koba na afya yaye engiya mpaka omwaka chiri bubere na ikomi na isano ekera ekeranyorekanete koba n'oborwaire bwa high blood pressure eyo yagenderete buya komanejigu na amariogo yakera rituko mpaka chitariki emerongo ebere na isato omotienyi osita omwaka bwe chiri bubere na merongo ene ekero pressure yaye yairanete ense akaminyokiwa ase nyagitari ya Bosongo akabekwa ICU mpaka abo basaberete mpaka rituko riaye riokorara chitariki ikomi omotienyi osaba omwaka bwe chiri bubere na merongo inye. Sokoro orara buya ase Nyasaye. Pheromonas bacha korera sokoro nabakwanire mbuya more inche ngochi gosoma tributes korwa ase efamily ngochi gosoma koru sons abamura ba sokoro daughters abamura abasubati ba sokoro daughters in law na grandchan abachukuru ase amarieta Kevin Onderi Kiage machuma ne nickname. Okay, from sons. Dad was our hero, forever etched in the deepest chambers of our hearts, like a bustling fire that never dims. Parting ways with him feels agonizing, but we find solace in the acceptance that his departure aligns with the divine will of God. From daughters, we lack words to describe our dad. In our hearts, he will forever remain, especially when we remember his tireless efforts he made to keep us comfortable and safe. From daughters-in-law, it is unbelievable that our dad is no more. Life will not be the same without him. But we pray that God will give us a fortitude to go through this. May he rest until resurrection morning. From grandchild, abachukura sendi na inche. We cherish his life with us and miss his memories. Wisdom, kindness, hard work, and peace-making. Attitude he embedded in our lives. Our lives, our lives were by his prayers. We appreciate the sacrifices that he made just to bring our family together, the love, care, concern in particular. We shall be forever, forever grateful having him as our grandfather. Mungu anchere nsome kibungo keri se program imaega. Ekebungo kenye nagekorwa ase egetabu gia Genesis chapter 15 verse 15. Ase omonto bwa egoteba iga, Now as for you, you shall go to your fathers in peace. You shall be buried and at a, at a good old age. Eh, ninsoma ase omonto bwa ekegusii eyio toranyare ku understand twensi naende egoteba iga korende aye nogenda ase chisokoro chiao ase omorembe igo oratindekwe ase obogotu obuya sokoro takweti sokoro agenda ase sokoro chiaye may he rest in peace. Ng'aki abana mbasometi buya gaki mbuya mono seseniwa bono twabeire togotegerera ya mwanya bantu twaikire chingaki chia bene reta amasikani ase Nyasaye ebe ngochi ore kanisa ebe tori gochi kanisa mwari ngosaba ore chinse echi ne chinchenu timochaka konyororoka ekero pastor akogenda etekoretie amasikani buna gwachete onde atakorangeretie wareta amabere ao leta amasikani ayo chideka chikobwati chia ekanisa ekanisa nere yani ekwaya nere ekorokwa Rionchieko please incho mwarigani pastor Rionchieko kwaya nere ororo incho incho please Kero yo marare ime asendera we asokura Wae ayera oye digenze erinagosemeria nsengo sambwere ayebeke ange sechinchera chonsi ekonugekoba moroto tomonene aye ayera oye digenze erinagosemeria nsengo sambwere ayebeke ange sechinchera chonsi ekonugekoba moroto tomonene. There's a place that called heaven for you and me. It's a paradise for everyone who believe. When we all Kifo, Hakufika kaburini hadi siku yake ya kurudi. Hapo tarumbeta italia kuamsha wote kumuraki. Siku ya tarumbeta waliolala katika Bwana Yesu wataamshwa, machozi ya furaha kukutana, tutaimba hosana haleluya. Siku ya tarumbeta waliolala katika Bwana Yesu wataamshwa, machozi ya furaha kukutana, tutaimba hosana haleluya. Siku ya tarumbeta waliolala katika Bwana Yesu wataamshwa, machozi ya furaha kukutana, tutaimba hosana haleluya. Siku ya tarumbeta waliolala katika Bwana Yesu wataamshwa, machozi ya furaha kukutana, tutaimba hosana haleluya. Siku ya tarumbeta waliolala katika Bwana Yesu wataamshwa, machozi ya furaha kukutana, tutaimba hosana haleluya. Nairanĩirie kwaya ya rũrang'a mbuya mũno na ribaga erigo natenenire na inche kebindi ekese kiaerera nabainĩri ng'a mbuya mũno mwatoire chingaki chinyororo bono ase chingaki chia bene KBW 618F oyesu kiake egari eywo erinde abandu baetere igo chingaki echi nigo nkomwarigania omorisia John Mogakateya korwa abwo arigani pastor inarete ring'ana erera karibu Eh, yamba kwani bwairire buya bwairire buya eh, bono twasoire ekanisa inche nteneine nchoni mogakateya morisi bwa ekanisa ya nyakongo ekanisa yege adventista bono nkobarigania ase egepindi eke kioborandia tokoigwa ring'ana ria nyasaye eh, yorachi koba omokwani oito igare omorandia frank igare ase secondary ya nyakongo high school igo timokomwarigani inche namwariganirie ma mbegete okoboko igoro eh, ataratenena igo ntagete tosabe tokumba amasio omonene nyasaye twagwakeire mbuya mono gwatorendire korwa omuyego oyo gachagete chinsa chia mambia naende twaikire chinsa echi twaisire koba ang'e kuyokora amasisi omogaka kiage abeire amatoereru naende togosaba aba amatoereru goika omoerio mone bono nkogenda tore koigwa ring'ana riao na emiroberi ende nekoreke igo togosaba obe amo na intwe otorende Otorae, otworokererie tokore ayare amaronge, totige aria are amabe. Twasabire aya amakaika igoro agwo, igo twasabire ase engencho y'erieta ria Yeso oyore Omobooria oito. Amen. Pastor bono ribaga neriao, eh, nankoererie rikondo. God is good. Nyasaye nomuya. Kwacha nione kwa ishara ya mkono. Mungu yu mwema siku zote. Totaracha Marandi, I want to recognize the presence of our elders. Wherever you are, you stand and wave. Abarisia bonsi esimore motenene. Thank you. You can wave. Biamona, God bless you. Let me recognize the presence of pastors. Abarandia bara somo sangarkana, please, wherever you are. Nabo gotenena. Ocha gocha. We recognize pastors from every denomination, wherever you are. Okay, bango likono. Mbuya mono Pastor ase eng'encho y'ogotonyora ribaga, na inche tiga mbakwanie abasani b'omogaka kiage mbuya more? Torakore okoboko iga anga ase eng'encho y'ogokwanania ase embeo iga iga iga. Ritang'ani ntebe pore ase efamiri, abana baye, Nyasae abaremi chingaki echi iga, mobwate obokendu, arete riberera. Omwana omonene Oseko, Nyasae tiga abaseseni naende abaremi. Inche ngokwana nkorokwa Pastor Kefa Akamanwa, ngokora na Voice of Victory Radio and TV. Nkaete baria mwarigeretie VOV, mwa twabegete omogaka oyo iga ase eredio yaito na etibi. Igo rende kwa niaba ye family na kwa niaba ye studio ya Voice of Victory 96.4 FM twatebire ng'a pole sana ase ogosiria omogaka bw'eng'encho. Mbuya mono sana, mosesenigwe naende kobwata amatera ao, reta Voice of Victory. Kobwata ekwaya, reta Voice of Victory. Mbuya mono Nyasae abaseni. Mbuya mono. Na inche tiga mbakwanie iga tokwananie abana ba Nyasae. Ee, erieta riane Pastor Julia Ogeto, Ogeto noibo Oginda. Naende igo nkorwa aria Nyamira, ase nte ntenenerete abang'ina na abana. Naende nkoreta amaiga Ase oyominto Josephine Moindi, timaeti gose nara. Josephine nore ang'e? Ah, tenena mabu bwefu iga. Nabantebeti korwa aria econference ng'a aakire mono, oyo nomoiri omonene, nkamotebia iga nseito gose mbwone. Igo nainche narorire egento ekebe kiogosoka ang'e, Ekiagera rero oo nasinywe egento ngokora. Nabora ng'a mama oria nere otorera akorokwa Teresa Nyandika, na ta mama ominto Teresa Nyandika, abagisangio, nare gotiga gotindeka baba oria. Nateba mbwone ninche ninche nche mbe buya bori tingocha koegwa mang'ana maya, tiga minyoke ng'ike ere, otwaege na omwana oyo ominto omogambi, nateba tiga ng'iche mbae pole. Igo abana ba Nyasae, tiga toremererie. I know God is going to take care, let him take care. Nyasae tiga abe naintwe, ekiagera buna tokonyakorera, naende tonakorosia chinkoro chiaito ase erieta ria Kristo oyore omoboria. Thank you Pastor. Eh, tiga mbae enamba y'esimi edakika eyemo, 07, oria oratake kobeka amatera aye ase estudio yaito, chikwaya chiria chire more maiga, kobwate enamba eyio nabo ogotoa amatera ao tokobekera ase etibi na eredio. 0719 37 naende 37 30. Nonya gotagete gokora shooting, recording, aka enamba eyio nabo ogotonyora naende tore mobile. Mbuya mono gaki Pastor Nyasae agosesenie. Mbuya Thank mono, you. mbuya mono. Tunataka kuomba. Tata Nyasae, mbuya mono ekiagera ore Tata naintwe abana bao. Mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Rora Yeso aye noyo omosani bw'ekeene. Ekiagera nigo ogotoremia na gotobwata okoboko chingaki chionsi. Bono rora noo tore ase amagoro ao, tokwanere, tokorore, etwasaba togende Yeso Kristo omotooria oito. Ntagete totere ogotera kore ase eprogram, meanwhile abanto mbaroo bakonya gwesagara, togokora onyore bakorire gokora ki? Eh. Naende nonde nare oigwete gosoka chingaki nobwate ekero togotera ogotera oko. Number 271. Mbeke gutwa y'ethabu ngokanka, ntore chigurube chiane. Mboigwe obonene bw'Omotoria one ngoika, goika nka, goika nka. Bororo bwonsi mboere ngoika nka, goika nka, goika nka. Bororo bwonsi mboere ngoika nka. Ya kabere. Mosunte bwonsi noete, totera twensi, moerio ndoro borabu, borabu bwa igoro, bomoreke nchera, bondae botambe ngoi. Kanka, goikanka, goikanka, bororo bonsi mboeren goikanka, goi Goikanka bororo bonsi mboeren goikanka. Kia gatato ndoro bosio bw'omotoria ntero buya bw'omotoria ngoikanka nintenena asare erio mosasime mberere botambe ngoikanka goikanka goikanka bororo bwonsi mboere ngoikanka ngoikanka bororo bwonsi mboere ngoikanka. Mbuya mono abana ba Nyasae, ogototegera oko nigo gototene ki? Rioka ekero obororo bore, ekero toraike araria, ekero toraike nka. That is when all sorrows shall end. Amariga nigo arahere ekero toraike araria, ekero rioka twaikire nka. Only. Iga ekero tore ase ense eye, obororo mbokorore ki? Ekero tore ase ense eye, amariga nakorore ki? Yes. Meanwhile, ekero tore ase ense eye, goika twetere amang'ana aya, ayio nigo agotoorokia ng'a ense eye tari obomenyo bwaito, inka nekorore ki? Inka nero. Tina banto mbaraturia bado. Abanto bakonya komonyererana, nabo mokomonyererana igo. Ring'ana rimwamu abana Nyasaye nigo rigoteba ng'a God is love. God is love. Obwanchani bwang'o? Obwanchani bwa Nyasaye. Amaene nabo naigure omogano nategereire igoro y'omogaka oyo okorokwa Kiage. Tari kiage? Kiage. Kiage omong'ina oye nigo asirete emiaka erenga? Eh? 34 years. Emiaka naki toratebe ase ekegusii? Just emerenge etato nene 34 years back. Omong'ina oye asirete. Omong'ina onde nare naro? Eh? Yaani omong'ina oye agasira, omong'ina oye agasira, omogaka kiaye agateba, Now I will put a full stop, I take care of my children. This is a great man. Eh? Oyo nomosacha bori ase eng'encho y'obwanchani abwate gochia raria gochia ase abana baye. Can I see the children by show of hand? Your father loved you so much that is why he sacrificed himself because of you. Bono iga mbaye ababwate abakungu bare nyomba naende abwate batano bare orosana ime. Your father sacrificed himself it's not easy so that he can see that you have made it in life. So you have to do the same for your children. Igo nari nkwanete. Yaani nabarobwo bakore boigo omofano omuya ase engencho y'abachokoro b'omogaka okorokwa naki? B'omogaka okorokwa kiage. Mopastor bwe district Adrian is with the family, is still praying with you. Aba Nyasaye Paulo, Paulo nkorika are amang'ana gete. Ekero ogochia gosoma ase egetabu kia Abarumi 8:35 hadi 39, Paulo ngokwana are amang'ana amanene. Akorora naki ense eye ekeene ebinto ebinge mbirobio bigotoita emioyo. Ebinto bigotoita emioyo korwa moino gochia kera ase, nigo tokonya goitia omoyo, morembe toiyo ase enkoro. Bado inki kiaba? Mwanyabanto nomokong'u ase okoigwa. Nyora ase eka esukuru naki omwalimu anya goteba na repetition baka abanto bakore ki? Gaki nabo oigwete gosoka karasoka. Paulo nigo agoteba iga, Who shall separate us from the love of Christ? Neriswa ria kweboria, Ning'o gose mosacha ki oranyare gotwatanana korwa araria? Aa, korwa araria? Who shall, who is able, who is able, atenene. Ing'o obwate chinguru, who is able, atenene, atebe rora, ninche nimbwate chinguru chi'okobaatanana korwa ase obwanchani bwang'o. Who is able, yaani is challenging, nigo agoto challenge, mosacha ki buna korotenena otebe ng'a I am able to separate you from the love of God. Omanya goteba who shall separate us from the love of God. Ochia korigereria onyore mosacha takoreti ki? Mosacha taiyo omanya gochaka inki rende naende gose keratoatanane korwa ase obwanchani bwa Nyasae, omanya goteba iga, Shall trouble, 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 naki agoteba ase ekegusii pastor, Nemechando gose emechando? Abanto ntobweti emechando. Yaani okoigwa buna onya kobera ase konya goaka ontimbu iga ase emechando etakoreti ki? Yaani ase obuya bore. Korwa omonto nabo atagete igo. Abanto igo tobwate emechando, lakini Paulo nigo agoteba, Emechando necha ebwate ebegete ekobi, tekonyara kogwatanana korwa ase obwanchani bwang'o. Lakini obwa mwanyabanto barobwo nabo egokora ki? Ekiagera mwanyabanto nigo atagete komenya nomonto otabwati emechando konya komosumbua. Naye gwatonyarire nemechando yao karakira. Abanto mbare goteba boigo. Ng'a otabwati ngotwogerera twakonarire. Aro Nyasae, emechando nabo egobwatanana korwa ase abanto. Ekiagera abanto mbare gotaganya gosumburigwa, nigo bagokwa omoyo bwango, bakobwatoka, bateba naki, Ah, tari inche nkake nkare konyara. Kararigie onde nere orakore ki? Shall trouble or hardship, omanye goteba iga, gose persecution, persecution, ng'a obwate egetabu gia ekegusii, ebuku, eh, naki egoteba? Ning'o oratwatanane korwa ase obwanchani bwa Kristo? Inee! Nogochandwa, gose nobororo, gose nokorosigwa, gose nenchara, gose ngesobono, gose nobobe, gose nomoro, buna erikire? Karatigere igo. Thank you. Inki kiagasene kore ebinto biria abanto bikogoyia abanto, ebinto biria bikotogoyia, otebe ekemo ninki? Emechando, teibo? Eh. Egia kabere? Obororo. Obororo, obororo, obororo. Ekende? Oko. Okorosigwa. Emana ya Nyasaye, omanyete nabo okorosa. Nyora omonto taiyo otere ng'a nabo okorosa. Gotera nkoro nkoro igwa abanto ng'a nabo okorosa. Abanto barosire. Nyora ekanisa ime abanto nigo bakorete ki? Omorisia onye gototebia chiba chi chikambi ng'a ng'e chire ntwakore ekurusedi naende magacho, twakorire ki? Twarosire. Abanto nabo bakorosa. Buna omonto buna agoika ekanisa iga, ataraikara ikaranse osundokire, ekiagera orosire pi, aganche na tenena tokore ki? Tenena tosabe togende ka. Rirorio nabo agotenena, nki basoma? Na yaya nagochia nachia koigwa. Omonto nabo akonya nekwaya agotera, okomoboria ninki gese ogotera, nata obe. Esansa ki twaikire takoreti ki? Tamanyeti. Ase eng'encho onye onyugirwe ase obogima, ebirengererio biakorire ki? Biarosire. Abanto bane ekanisa nigo barosete, nigo barosete. But I want to say, Paul is saying, even okorosa nkogotwatana torosa togoye. Nyasaye still nigo akorete ki? Nigo atwanchete. Amina. Ng'o oranyare kwancha ebarimo? Nonyare gwancha ebarimo bori? Eche mwago buna gaki bono nore iga iga, omanye komotebia bono inchuo osoe egetanda kia abana bago arare oo. Togwancha ekiagera number one, karatiga okong'enta, ng'o ogotebia ng'a okong'enta aria? Egento egetang'ani ninki? Obochao. Igo mwanyabanto nigo akogwancha ekero ore naki? Ekero orabete buya, ekero orabete buya, bwesogete buya, obwanchani rirorio egirafu gekogenda raria, nigo gekogenda igoro. Lakini Nyasae oito nigo agotwancha mpaka ekero tori tari gwancheka. Ekero togundete, naki Paulo agoteba, ekero akorigereria, ekero akwerigereria ere. Paulo ng'ase ki agakorire ekero angorokwa Saulo? Tari omonyenyi, takanyenyire, nki abanto akanyenyire, obaita pi. Ekero akwerire na agaitire abanto, oite omonto okwa pi. Naende omanye konyora Nyasaye nere akorangeria, omotebi now I will change you to be called Paul. Omanye goteba this is a great love. This is a great love. That God loves me even when I never deserved it. Nyasaye nigo atwanchete anyway buna tokorete ki? Buna tore. Omanye goteba nenchara gose nenchara. Enchara nembe. Omong'ina omogusii narare atarieti obokima? Nanyora abande bapara bagoteba naki omanyete ngaete iga, omanyete igoro naragerete nariete ritoke, twende bwango twende bwango abange korwa amatanga, togende bwango nduge mapema rero. Igo ritoke takoreti ki? Taragereti. Enchara, enchara nabo ekogera omonto ang'anye korwa bwoye pi achie korigia ase bikorete ki? Ase bikare. Enchara tekonyara gotwatanana korwa araria ase obwanchani bwa Nyasae, ekiagera naro omaete enchara Yeso, enchara nchakorete ki? Enchara yamoriete. Yeso nabwate aase akogenda oruga, tabwate onyore ase enyomba akobeka omotwe, enchara nkomorigia are. Abana ba Nyasae, igo namanyete keri togwetara, he is ready to help you. Amina. Yes. Omanye goteba nobogetirianda gose ogotiria obogetirianda. Omanye goteba na gochia inse ochie konya gosoma, goikara omanye goteba na I am convinced. Kegusii teri goteba buya. Pastor, nto nkonyango convinced naki toratebe ase ekegusii keria eh? Naisanekire, ekero nkorigia naisanekire ebirengererio, naki ebuku ero yateba? Aye ekegusii. Morisi. I am convinced ekero akorigereria buna I am convinced naisanekire eh. Ninde nobomaene. Oyo agoteba ninde nobomaene botari konyegerigwa. Ninde nobomaene bw'okomanya. Abobori. Oria tari omorisia o nyakongo. Oyo tari omorisia. Oyo tari omogambi? Tomomanyeti? Ekero momaete na nomogambi are ogesima, omonto nagokanie tari omogambi? Ekiagera nobwate obomaene esura neyang'o? Nobomaete baka erieta baka ase akorwa. Bono Paulo nigo agoteba iga, Nimbwate obomaene botari konyegerigwa, nimbwate obomaene boikaransete, buna nyore namakweri tagong'atanana korwa ase obwanchani bwang'o. Bwa Kristo. Abana ba Nyasae, egento getochandete ase obogima bwaito nogotwara chitang'u-tang'u, chitang'u-tang'u. Keche kebe gose omwana one nachaete amatemo gose Mogaka nachache esuku, nachache ekanisa, nasabire narusirie omoyo. Eki naki bikorokwa? Tang'u tang'u. Etachi tang'u tang'u. Eh. Tiga ng'ende igoro ng'enekie. Igo okwegena ngokora ki? Nkoiyo. Kwegena nkoiyo. Abana Nyasae, Paulo nigo agoteba iga, Nainche naisanekire. Ogoisaneka goichire buna nyora namakweri shall never separate me from the love of God. Nkobande omofano, Lazarus ekero agokwa, amatuko arenge aerete, Yeso akamagenda akamanya kogenda sobo. Ane. Tari ane? Konyora otindekire otiakire. Ekero agoika oo, akoboria baiseke bamwabo, Nkai mwamobeka? Naki baiseke bamwabo bakomotebia, Okorire ki? Otiokire. Iga bono Nyasae obotioku bokamwatanana korwa ase abamwabo obotoku. Lakini Yeso nigo agoteba, Nigo naboria, Nkai mwakora ki? Regardless ngotioka are mwang'igwa, the question is where did you put him? Bakamotebia noare aria, tigereria rigena. Ekero bagotigereria rigena ntaete ko imagine batigereti bagokora ki? Bagotama nki gekobatamia? Aye. Igo mwanyabanto tiga ngotebi moikaransete amo abwo ase eng'encho ogotioka buya. Tioka babasi ni nkai mwakora ki? Regardless ngotioka are mwang'igwa, the question is where did you put him? Bakamotebia noare aria, tigereria rigena. Ekero bagotigereria rigena ntaete ko imagine batigereti bagokora ki? Bagotama nki gekobatamia? Aye. Igo mwanyabanto tiga ngotebi moikaranse amabu ase eng'encho ogotioka buya. Tioka babasi nini omonto ochenchirie ekerogo oori araria. Baiseke bamwabo bakamwanga ase eng'encho y'obotioku. Korende omosacha nere oyomo, nyora ekero agotioka nigo agoteba where did you put him? Omanye gosuka omanye goteba naki Lazarus I say rise up. Bono Nyasae, this is the love of God. Obwanchani bwa Nyasae bogotwancha nyora ekero twakure, togotioka ense yatokanire, ere nigo agocha motwe otogosemeria buna emambia eyemo ngocha are atoboki togende nka. Amina. Bono Nyasae, I want to say, Paulo nigo agoteba iga, Ah, for I am convinced that neither death or life, nyore nabamalaika mbakonyara goconvince Nyasae atige gotwancha, nyore demons, demons naki toratebe ase Ekegusii? Ebirecha. Nyore nebirecha nibicha, still God loves us anyway. Omanye goteba iga, nyore ebinto bia bono, gose ebigochi gocha, kende nkeiyo keratwatanane korwa ase obwanchani bwa ng'o? Ase obwanchani bwa Nyasae. Narwe onyanchete agakwa gantoria inche omonyabibe mbe moyo. Era omosalaba akerwa gotacha bibe biane bionsi bia tuimbe zote bionsi byabambirwe bionsi byabambirwe agancha ereko Mbuya mono abana Nyasae, ntete gotebana, yaani nigo are omoremereria, akaremereria baka omosaraba, agaitwa ase ogoitwa kwa obosoku, ase eng'encho yang'o, ase eng'encho yago amo nainche, omosani bw'ekeene, omosani bwe chingaki chionsi, omosani obwanchani bwaye botari koera, naki akorokwa Yeso abana ba Nyasae. Eke nakio togokura abana ba Nyasae chingaki echi chi'omoerio, torwe ase ense pi, toche ase Yeso, ekiagera regardless what you have done, regardless how far you have gone, there is a friend who is ready to accept you the way you are. Naki akorokwa Yeso abana ba Nyasae. Yeso. Totagotebeka chipointi isato tokore, epointi entang'ani, God's love is unfailing love. Obwanchani bwa Nyasae bori gokora ki? Okay. Obwanchani bwa Nyasae mbori go fail, mbori koera. God is unfailing love. Bwanchani bwa omogaka nabo gokora ki? Nero mambia nagosoma egento gete eprogram eria echikanga. Nagosoma naki? Yaani obwanchani bwa mwanyabanto nabo bokoera, ekiagera nigo bobwate ebinto botarerete. Ebinto ebi bikorwa, obwanchani mbokorete ki? Aba Nyasae, obwanchani bwa Nyasae mbobwati kende botarerete, nigo agwanchete nore kwarenge omobe, ekiangete nekebe keria ogokora ki? Ase gokebwata okaiga. Never leave this God, never never leave him, he has still good plans for you, nabwate emeroberi emiya still gocha ase more because he is a loving God. Amina. Epoint ya kabere aba Nyasae, we have victory through Christ. Tobwate obobui goetera ase ng'o? Tobwate obobui. Ekero omwana aetire amatemo, naki omoibori okoigwa? Yaani okoigwa nomobeka motuga otare gesima yonsi abana maye omwana ogo nakorete ki? Ore eri ne ching'eni omoe. Araturungana rende? Eh? Moibori oyomo atebire nigo okoebisa. Ekiagera obosooku bwakorire ki? Abayasae igwa, ekero tore ime ya Yeso, nigo tokonyora obobui. Obobui nabo orabe ngocha bono. Omanyete egento tochandete mwanyabanto noboremereria. Korateine abanto bare naki mwanyabanto nigo atabete buna asaba akore ki? Akeguna buna akomiamokia iga akanyora emesa igoro. Nari akomanya bono oyio Nyasae agokora ki? Abanyasae igwa, ekero ogosaba Nyasae, continue praying, there is a time that God is going to reveal himself. Amina. Eh, obobui mboro buna Yeso Kristo. Togosaba Nyasae nobwegenwa, abe tonyora ki? Tonyora tobobui. Na abana bago mbaraende university, abachokoro mbache bakore ki? Omanyete nabo bagoteba, bono abana bane babeire iga. Bono bwone naki aba iga, Nyasae nabo agotumiera omochokoro oyomo bw'ogekora ki? Morabo. Manya kore omochokoro oyomo ogocha ochenche enka pi. Igo tobasi gokwa omoyo bw'etugutane na Nyasae inche ong'ebire, tarakweba chingaki ngokora chire ki? Naende ekero akoinyoire tobasi goikaransa bono oragere obechegare otebe na bono naikire. Mwakire mbuya mono, menya ase amagoro a Nyasae chingaki chire naki? Point y'omoerio. Ase engencho tobwate Kristo, we have absolute assurance. Absolute assurance. When we have Christ, When we have Christ, we have absolute. You have absolute what? What does that mean? Nigo obwate complete assurance obomaene. Blessed assurance obomaene gotana nkoro naki amaene ekwaya amaene. Mbuya mono, mbuya mono. Amaene, tobwate obomaene botari konyegerigwa. We have absolute assurance Ime ya Yeso Kristo, that even if we die, there is a morning that we are going to resurrect. Amina. Yani tokwa bono, buna kiage bono, nigo ararire, abwate, tobwate ogosemeria gotari konyegerigwa, buna emambia eyemo ngokora are ki? Emambia eyemo nkoboka are. Totera ng'a ogotera koria number 109. Number 109. Yes, Pastor. Ogotera nigo agotena ki? Tokoba omosunte naende ekero Yeso agocha kobaira abanto abaria abare Nyasae. Bororo mbokoba ororo Yeso ogocha. Omosani oyo kagocha bororo mbokoba ekero agotoira kagotimoka. Abanyasa nebe mambia engiya. Ekero Yeso agokora ki? Okweumia gokoba ororo. Ekero Yeso agokora ki? Amatera na amakwani aragokora ki? Amatera kera chingaki na amakwani ekero Yeso agocha. Nyasae abasese Kristo omotwe oreto. Nao iga ngotorore bono chingaki echi toikire chiogotenena ne efamiri. Ne chingaki chiogotenena efamiri to show love through giving koorokia obwanchania chingaki echi okoorokia obwanchani goetera ase okorua tiga ngotorore. Obosasa, obosasa mobwate ogotera moratere. Wait, wait, I need to wait. Wait, where are you? Nyakonge kwaya ng'ora. Nyakonge kwaya tenena abarango igoro. Baganya gotera nyakonge kwaya kaimore tinabarora. Nare bagenda. Gotera ekwaya nyakonge tokobera. Taiga. Usaidie kupita hivi. Usangererie rukori. Tumia egetambaa. Tunataka kuomba Musa batore Tata Nyasaye mbuya mono ekiagera gwatoreke noro obwanchani na nigo twanchete chingaki chionsi. Nyasaye mbuya mono ekiagera gwatorierere eira buna nobe naintwe baka omoerio bw'ense. Bono rora efamiri ya Yeso tagosaba ong'ente gotena amo nabarobwo. Rora abana bago Yeso nkotena bare nefamiri eye, ekero bagotena korwa ase okorwa nabarobwo basesenie kegima ase chigasi chi'amaboko abo. Korende gotoa ogosemeria gwetanetie embera, otene naintwe chingaki chionsi twasaete toenete ase Kristo Omotoori oito. One, two, three, four. Aba bane iga eta iga. Igoro ya Sunday. Anyasomoche igoro ebitabu biaroro ebitabu birikire emegano y'abanto kero oyomo nigaragambiwe koreng'ana n'amariko Anyasomoche igoro ebitabu biraroro ebitabu birikire emegano y'abanto kero oyomo nigaragambiwe koreng'ana n'amariko kero gokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosimbiorokiwe asobosiowekina Kerogokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosimbiorokiwe asobosiowekina Ekene yakabere negetabuye kenyo nakerya kyomoeryo negetabuke abanyabibe Kitabu yetangani negetabuye kenyo nakerya kyomoeryo negetabuke abanyabibe Kerogokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv narenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosimbiorokiwe asobosiowekina Kerogokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi ebyamaisomarore byosimbiorokiwe asobosiowekina Amasoe ase omocheya omoche Maria Marieta barikire ase bukuyo bogima ayoyo minto ng'aigose erieta ryao rirabe Amasoe ase omocheya omoche Maria Marieta barikire ase bukuyo bogima ayoyo minto ng'aigose erieta ryao rirabe Kerogokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosimbiorokiwe asobosiowekina Kerogokora kw'omonto nagoeta somonene kororekana ase tv buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakorete emirimo chingaki chiasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosimbiorokiwe Ase obosio bw'ekina. Mbuya mono ekwa Nyasae abasesenie, onde otagete korwa nabo akorenta tosiekererwa. Mungu akubariki. Aya baria batomwa, baria batomwa noo chingaki na echiaino, tobwasi otomwa. Nainche tiga mbakwanie ng'a mbuya more, mbuya more naende, Nyasae nomuya amatuko onsi. Amaiga naro abuya omwesimbwa Cliff Gisaira engoko obakwanirie mbuya more. Narubora gocha ase efamiri ya Kiage na Mwonderi, otomere ngori yaye ye chilifu ibere otebe amorwere aa. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Naende otigaire. Haya familia, familia njoo hapa mbele. Efamiri konya kwebanga nkai abachokoro bare. Abachokoro inchuo kwansa ritang'ani, wajukuu wote mje hapa mbele kama umeandikwa sokoro. Wajukuu wote Abana abake babere motwe barorokane. Watoto wadogo wakae mbele. Sina watoto wameishia hapo kwa huyo na kwa uniform. Wataonekana bado. Tusabira turi abachukuru polisi ngosabira ari abachukuru aba Nyasaye abakonye wengine wako shule wengine ni wadogo Mungu awapee afya nzuri wanatafuta kazi Mungu awapee kazi eh, kila chochote kile unataka katika maisha Nyasaye ababuwatesi amina amen akimogota mota amina amen eh muulize wanawa Kumva masiongo sabatore. Gosabatore omonene Nyasaye twagwakeire mbuya mono ekiagera otorendete kera chingaki neba ne chingaki tore nomogoko neba ne chingaki tore nobororo Omonene noo ore chingaki echi chionsi bono ase engaki eye gochikoengi tore omogaka kiagi bono abachukuru baye batenenire aa igo togosaba Omonene obe nabarabwo obarende obarae erinde abande gokina bare na abande babeire abanene togosaba Omonene obe nabarabwo abande ngosoma bare barende ase chisukuru chiabo inde basome buya naende bakore ayare amaya batiga ayare amabi Omonene abande ngokina bare ekiagera na abake barende bakine buya Omonene bae omorembe na obotoereru ekiagera naye okorua ebi bionsi otwasabire aya amaka aito igoro agwo twasabire ase eng'encho ya erieta ria Yeso oyore omobori oito amen. Haya, familia yote abanto mbaro bakogamba korwa togosaba that's bad manners. Familia abarisi bonsi baroro na abarandi echigocha. All elders in the congregation, chigocha. Nataka kuambia familia kuire birengeria ase ogosaba. Tosabe, Nyasae Tata, na Omwana, na Omoika Omochenu, mbuya mono Omonene gwatorendire korwa obororo bwaito mpaka chingaki echi iga, aba tore moyo. Bono efamiri eye y'omogaka oyo oraire, Tata Nyasae kiage, twabaretire ase amaboko ao Tata, obarere buna kwarerete abaibori babo mpaka bono baikire chingaki echi iga, abeire okorara otigire abana, tigire bakaamura, na abachokoro. Tata Nyasae, ekeyo ogende koyesesenia, na intwe abagotokorwa. Tata Nyasae, otoerie ise twarwa. Omosomba oo orure ring'ana iga iga, genderera komosesenia Tata Nyasae, ande onsi ase arabe, ekero omwete omoyo bw'ense eye, na ekero obwete egasi eye y'ogokorera abanto bao Tata bw'amabera. Ogwancha kwao tiga gokoreke, aya arasabe naye nasabire rinyare koba rigoa erimo, Gotwasaba ase erieta ri'ense n'Omotoori oito. Amen. Tata Nyasae, mbuya mono ekiagera gwatoigure. Mbuya mono Yeso ekiagera nigo ore omwegenwa chingaki chionsi. Omosomba oo ekiagera nakomentete ase ense eye, Yeso naende ekero ankorara aye nomanyete. Aba Yeso rora efamiri y'amate yatigere magega, twababekire bonsi ase amaboko ao. Ekero goeta ense engima gosesenia abana bao Yeso, Tobase kweba enka y'omosomba oo kiage. Abana abachokoro abachokororia bonsi Yeso, onyare kobaikerania amagani abo, na kobakora babe etaya kegima etari agori bakwe. Barabwo bare esukuru abana abake twabekire ase amaboko ao, chisemi na obong'aini naye okorua. Yeso abana aba onyare kobaa chisemi na obong'aini buna embura. Abana aba Yeso bagende koraria erieta riago, Abange banyore ogotooreka goetera aase bare. Baria bakwe chisukuru Yeso naki togosaba babwate amagania ao ao. Aye Yeso naye obwate chinchera chinyinge ase abana bao. Kora ogwancha kwao ase enka eye. Gatogosoka Yeso twagotigere naye okoba omosani bw'ekeene chingaki chionsi. Otare amo nabarabwo bao obasemerie ase obogima obo. Oboe Yeso ogotera okuya chinkoro chiabo, obabwate okoboko chingaki chionsi. Twasabire togende ase Kristo Omotoori oito. Amen. Sasa elders tunataka kuwasalimia hawa hivi alafu turudi. Introduction. Oh, introduction. Okay, bono abaminto, twabairaneiri mbuya mono. Yorokirie kegima ng'a mwanchete mwanchete omogaka kiage, efamiri yaye moyianchete, motwanchete abwo onderi, Nyasae abasesenie mono mono chinka chiaino. Na buna pastor atoa ring'ana, ekero ekenene toenderere komwancha Nyasae, makweri tatwatanana, kende gionsi ngetwatanana. Abatema koreta omoyega oyo oikire ase oika iga bw'obobui, Nyasae abasesenie. Bande mbarua ebinto ao ao, Bande mbarue amasabo, bande mbabe bagotoika ang'e. Nyasae abasesenie mono mono. Abairi na abasani, mwensi Nyasae abasesenie, naende abamente ase ebiaruete mara kabere. Gaki mbuya mono, naende mbuya mono. Igo nare kobasaba iga, egurubu nere aa totakabichete aa ekiagera tiaretete mang'ana buna chiria chiare gocha aa. Mwanjing'a family, Mwanjing'a family, nabo mogocha aa ekiagera na ebicha tware goakwa mwakwa ebicha. Ee, Mwanchi- Mwanjing'a family. Mwanjing'a family. Mocha. Mwanjing'a family. Mocha, ebicha yaino neganirie, neganeirie. Mura, esauti igo chiasira. Ah, nonya. Ah. Eh, nabo. Wako kwenye giza ama zitatoka? Aha. Lakini wako kwenye giza, ungeenda chini wawe hapo Eh? Mogende totarasaba omomanya kogenda, tosabe Nyasae oito, mono ase engencho y'omoyega oyo arire buya inse y'oborendi bwao, abana bao benchagire bono nkoirana bare ase barwete, na abande gotigara bare ase enka eye Nyasae oito. Omoroberio onde otigarete ase engencho y'okoirania omobere gochia ase orwete, Toseseni noro Nyasae goika oere buya, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotoria. Amen. ni machungu mno, yatufanya tusononeke mioyoni. Wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. Na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, Mwenye kleni ya wapi? Ngoja tungoje kidogo, ngoja kidogo. Bakona bana Mwana Nyasaye ngeri bono nkoiranitore omogaka kiagi ase ararare naende aratimokere ase engaki ya obogima bwa ense eye etarare mone torende ekero togokora emoroberi oyo tokoyokora torende toyokore borobe obuya bwao tiga bobe na kero oyo rende goika twakorire amang'ana aya onsi abe amarungi twasabire aya amakangi igoro abwo twasabire ase eng'encho ya erieta ria Yesu oyore omobori oito. Amen. Wanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. Na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Wanadamu Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa Omwakweri tarenga ase omorobere Nyasaye abo omochakano Nyasaye nigo agotonga mwanyabanto ase omobwekano oye otonga omosacha na omokungu korwa ase riroba aberekere omoika oye bakaba living souls kaba ogochika ase omogondo bwa Edeni baria amatunda onsi aro bono akabachika ase omote ogatigati mbaria ritunda riria kabatebia bararie egento ekemo nkere nibakwe. Igo Saitani agacha korwa igoro akabang'aina ekero ase omokungu oria bakaria ritunda. Amakweri agacha as a consequence of disobedience to the law of God. Korende mpaka bono amakweri tari ase omoroberi o Nyasae. That is why Nyasae anyanchete ense Yohana 3:16 goika akarua omwana oye omomoima gocha ase ense gotooria mwanyabanto, erinde onde bwensi omwegenire tasira anyore obogima bore naki? Bwa kare na kare. Bono oko nokoraa kiage nigo araire, obwate ogosemeria na nigo achire aria ase arwete, emambia eyemo ngocha ere ekero Yeso agocha, akorangeria arwe ase amaroba, buna omwegenete agende nka achie gotimoka. Iga abana ba Nyasaye this is sleeping, the second death is there ase baria batamwegenete. Bono nigo togosaba erinde erinde togenderere. Tata Nyasaye mbuya mono ekiagera aye nigo otwanchete kwagete omwana Yeso Kristo agacha gotokwera. Naki tobwate ogosemeria goetanetie embera, osomba okoiranire aase kwamorusetie, togosaba Yeso toboremwa chinkoro chiaito, togosemeria twebeke ang'e. Torarare torasuche toganyete emambia eria eyemo togwancha gokora ke itwasa twende ase Kristo omotooria oito. Nsaidie oroba. Ntaete koraria omogaso bono ichuma marogoba ya bono, Johnson Kiage Onderi nigo arwete ase amaroba naende oiranire ase amaroba. Orotu ase orotu. Ominto Kiage oiranire ase amaroba, ekiagera noo twaruete mbuya mono. Mbuya mono Morisia. Oyo omomura oye abamura baye bare. Yesu Bwana wetu, mbona wakawia? Utarudi lini kutuchukua kwetu? Tumechoka na maovu ya dunia, mkombozi wetu njoo utuokoe. Yesu Bwana wetu, mbona wakawia? Utarudi lini kutuchukua kwetu? Tumechoka na maovu ya dunia, mkombozi wetu njoo utuokoe. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa, njaa, wana wako Bwana wamesononeka. Utarudi lini kutuchukua juu? Bwana twaomba utufute machozi. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa, njaa, wana wako Bwana wamesononeka. Utarudi lini kutuchukua juu? Bwana twaomba utufute machozi. Mwana wako Baba, tumepata nazo shida, hatuna tumaini ila kwako Mwokozi, uliyetuumba wafahamu mahitaji yetu, Bwana ungao yetu milele. Mwana wako Baba, tumepata nazo shida, hatuna tumaini ila kwako Mwokozi, uliyetuumba wafahamu mahitaji yetu, Bwana ungao yetu milele. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa, njaa, wana wako Bwana wamesononeka. Utarudi lini kutuchukua juu? Bwana twaomba utufute machozi. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa, njaa, wana wako Bwana wamesononeka. Utarudi lini kutuchukua juu? Bwana twaomba utufute machozi. Mwovu shetani ameleta shida nyingi dunia nzima, Bwana wana wako walia, tuma Roho wako Bwana atuokoe toka giza nene linalotufunga. Mwovu shetani ameleta shida nyingi dunia nzima, Bwana wana wako walia, tuma Roho wako Bwana atuokoe toka giza nene linalotufunga. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa, njaa, wana wako Bwana wamesononeka. Utarudi lini kutuchukua juu? Bwana twaomba utufute machozi. Tunalia Bwana, vifo, magonjwa Huenda ikawa chungu tena ya kusononesha. Jamaa na marafiki wetu wanapotupungia heri, machozi yanapotiririka, tupitiapo majanga ya maisha, Yesu huwa karibu, wapendwa, kutupoza roho. Huenda ikawa chungu tena ya kusononesha. Jamaa na marafiki wetu wanapotupungia heri, machozi yanapotiririka, tupitiapo majanga ya maisha, Yesu huwa karibu, wapendwa, kutupoza roho. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. Nawe utasimamaje siku ya hukumu yaja? Hatima yako itakuwaje utapolala mavumbini? Sote twajua tutafariki, ila wafu hawajui lolote. Jitahidi safarini, ndugu, usikose mbingu. Nawe utasimamaje siku ya hukumu yaja? Hatima yako itakuwaje utapolala mavumbini? Sote twajua tutafariki, ila wafu hawajui lolote. Jitahidi safarini, ndugu, usikose mbingu. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. Vumilieni, si kitambo Yesu yuaja. Waaminifu waliolala humu duniani tutawaona alfajiri ya fahari. mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana, yote yaangamia yakikungojea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana, yote yaangamia yakikungojea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali? Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali? Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali? Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti Baba, tunajikakamua tukingojea. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno lake Mungu, nao wasiomsujudia mnyama wala sanamu wala kupokea ile chapa kwa vipaji vyao wala mikononi mwao. Nao wakawa hai wakatawala na Kristo kwa muda wa miaka 1000. Wafu nao hawakuwa hai hadi itimilike ile miaka 1000. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno lake Mungu, nao wasiomsujudia mnyama wala sanamu wala kupokea ile chapa kwa vipaji vyao wala mikononi mwao. Nao wakawa hai wakatawala na Kristo kwa muda wa miaka 1000. Wafu nao hawakuwa hai hadi itimilike ile miaka 1000. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa mauti ya pili haina nguvu. Wamekombolewa naye Bwana Yesu, nao watakuwa makuhani wake Mungu juu mbinguni, watatawala naye Yesu kwa muda wa miaka 1000. Maswali yote tujiulizayo yatajibiwa. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa mauti ya pili haina nguvu. Wamekombolewa naye Bwana Yesu, nao watakuwa makuhani wake Mungu juu mbinguni, watatawala naye Yesu kwa muda wa miaka 1000. Maswali yote tujiulizayo yatajibiwa. Nayo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa toke kifungoni, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za dunia, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni na kummaliza yule mnyama na nabii wa uongo. Nayo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa toke kifungoni, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za dunia, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni na kummaliza yule mnyama na nabii wa uongo. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa mauti ya pili haina nguvu. Wamekombolewa naye Bwana Yesu, nao watakuwa makuhani wake Mungu juu mbinguni, watatawala naye Yesu kwa muda wa miaka 1000. Maswali yote tujiulizayo yatajibiwa. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa mauti ya pili haina nguvu. Wamekombolewa naye Bwana Yesu, nao watakuwa makuhani wake Mungu juu mbinguni, watatawala naye Yesu kwa muda wa miaka 1000. Maswali yote tujiulizayo yatajibiwa. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa kuwa mauti ya pili haina nguvu. Wamekombolewa naye Bwana Yesu, nao watakuwa makuhani wake Mungu Kilichokuja mbinguni, watatawala naye Yesu kwa muda wa miaka elfu. Maswali yote tujiulizayo yatajibiwa. Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Kulala kwetu, kuamka kwetu, kuishi kwetu ni